بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хаттар-жоп аьлла йолу рубрика дӀахьур ю вай, хаттар-жоп луш динах хьакхалуш долу хӀуманах лаьцна. ТӀаккха вайна юкъахь лелаш долу хаттарш, вай къоман юкъахь болуш болу лазамаш хьехош, вайна хуучунца хаттар-жоп луш, ца хууш дерг хатта а дуьтуш. ТӀаккха вай хаттарш, хаттар дала агӀо вай хьаха ма-дарри, YouTube чохь дала йиш йолуш ду хаттарш. Юха оккха Telegram агӀо юй, я хьехамаш аьлла йолу агӀо юй, кхунна директ чу яздина долу хаттарш аса дӀадоьшур ду шуна, хаттар-жоп, яра эфир дӀайолаелчул тӀаьхьа дуьйна дӀадеана долу хаттарш. Можно ли торговаться с Аллахом, и будет ли это считаться торговлей с Аллахом? Например, масал далла цо: «О Аллах, облегчи мне понимание твоей религии, и я буду рассказывать и доносить религию людям», бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. И торговля иштта агӀо торговля цхьа. И цхьа дош далар санна хӀума ду иза, обет ялар санна хӀума ду иза, торговля эр дац цунах. И назр олу цунах, назр йинчу санна, ахь суна дин кхетам лохь, дин Ӏамадойту ахь соьга, ас дӀакхачор ду, аса хьайна тӀе лоцу хьуна аьлла. Вуьшта эцар йохкар, вай дахар ша мел дерг бусулбанех дахар эцар йохкар ю Аллахьца. Совдегар олу цунах, совдегар ду. Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم», аьлла. Аллах Дала эцна шуна шуьгара синош а, даьхни а аьлла, «بأن لهم الجنة». Шуна ша ялсаманица бекхам бийр болуш, аш шайн совдегархо чекхдоккхахь, совдегарло чекхдоккхахь. И вайга Аллах Дала, вай дахар ша мел дерг а и совдегарло ду. Вай дахар эцар йохкар ду Аллахьца. ТӀаккха и вай чекхдовла, ца довла, иза уже вай керахь ду. Цундела иза ша мел долу дахар ду-кх цу юкъе догӀуш, джихад цу юкъе догӀуш ду, джихадехь са дӀадалар, даьхни дӀадалар цу юкъе догӀуш ду. ТӀаккха и дин дӀакхачадар цхьа, цу юкъе цхьа дакъа ду-кх иза. Цу джихадах цхьа дакъа ду-кх иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха тот, кто будет читать Коран под бой барабанов, тот попадает в куфр или близко к этому. То есть куфр бить в барабаны, поминая Аллаха, его посланника. Ну, уьш хила йиш йолуш хӀуманаш ду хьуна уьш. ХӀунда динах велар санна лаьрна иштта хӀуманаш. Цхьадолу хӀуманаш динах велар долуш санна лаьрна Ӏелимнаха. ТӀаккха хьанафитский мазхӀаба, ша хьанафи мазхӀабехьа, и ша бабур ридда уггаре шога ю олу-кх Ӏелимнаха. Уггаре шога ю. Цара дешнашаха, дешнаш бахьана долуш такфир до цара. Масалан, ахь масджидах мусайджид олахь. То есть уменьшительно ласкательная форма ю-кх иза. Ахь иза алахь. Я, масалан, хӀун дара иза, да везан Дела? Ахьа мусайхьиф алахь. Масалан, мусхьаф дуй, ахь мусайхьиф, то есть коранчик бохург ду-кх иза, масалан. Я мечетчик, масалан, ну, цхьа уменьшительно ласкательная форма ю-кх иза. Иза алахьа такфир деш ду хьанафи мазхӀабехь. Ткъа ерш мел ша непосредственно я дешнаш мазхӀабехь сецна ду дац, хьажа веза, талла деза, если человек поощряет запретное словами, похвалой, например, или делами, дарит подарки, накрывает стол, например, то он выходит из ислама. То есть къа латош волчу меттехьа саг хаставахь, масалан, боху цо. ХӀунда аьлча иза и къа хастар ду и так далее аьлла. Иза хила йиш йолуш ду уьш, но талла деза, шайн фатваш талла деза, шайн мазхӀабехь сецна ду дац. Амма ша, в общем, хьанафитский мазхӀаба риддат неӀ юй, то есть риддат отдел юй, то есть вероотступничество. Цу юкъахь уггаре шога лоруш мазхӀаб ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар дара сан. Бер дац, кӀант саг, футбольной школе дӀаволу, футболе заниматься дайтар. Шай футболла, футбол ловзар ша, то есть цхьа профессиональный уровень йолчу футбол ловзарх галдаьлла хӀума дац. Цо хан йойуш ца хилчахьана, Ӏелимнаха ма-аллара, цо хан йойуш ца хилчахьана, цо ламаз юкъе догӀуьйтуш ца хилчахьана, тӀаккха иза ловза Ӏамийтай, тӀаккха иза как тренировка эр ду-кх вай цунах. То есть вада тӀехъяьлла хила, иштта хӀуманна, тренировка муха хуьлу обычно, милох спортега кхега. Иштта дӀавалар цхьа галдаьлла хӀума дац. Но иза оцу футболах, масалан, цхьа профессиональный футболист цунах хир волуш валахь, я хилийтархьама, ДӀавала мегар дац, хӀунда аьлча футбол юкъахь а, ша соревнованеш юкъахь а, дуккха а хьарам хӀуманаш ду цигахь. То есть, шаьш, берзан идарий, тӀаккха цу юкъахь церан йолуш йолу и цхьа законодательство санна, церан цхьа правилаший, то есть церан йоккха футбол Ӏайга багӀун ас. Вуьшта футбол ловзарх кхин галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха цига бер дӀадазда кхин галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Цунах цхьа дахар хила, увлечение хила, цунах цхьа профессиональный спорт хила хӀума ца хилчахьана. Валлаху аӀлам. Яра, сан веган именно профессиональный футболист хаза план яц, цундела хоьш ву со. Ну, иштта ду-кх иза, цхьа тренировки дӀадалар муха ду, берийн де дитархьама, тӀахъаьлла хилийтархьама, цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Милох, цхьа билггал цхьа хьарам. Ас боху, яра именно цель йолуш ву профессиональный футболист хила гӀерташ ву, яра. Да, юхаваккха везар ву дера. Да, профессиональный футболист хилар лартӀехь ма дац, футболист муха хир ву, бусалба сагах. Буьркеш лела зама ма яц вай. Всю жизнь буьрке еттар лартӀехь ма дац боху ца дезар. Да, да, буьрке еттар, реке еттар, ца да. Баракаллаху фик, бусалбачу нахана пайда войла. Амин, амин, Аллах реза хуьлийла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Если мусульманин пойдёт на джихад, не спросив родителей, или же пойдёт после того, как они запретили ему, то какое ему наказание? Будет ли он шахидом после смерти? Баракаллаху фик. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. То, что касается, нохчийн мотт ма дарий вай тахана. Ша и джихад хьокъехь, вай ма хаъара Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, хьадисашкахь деана, и ша гӀазоте воьдуш волу саг, бусалба сага шен ден-ненера пурба даккха дезаш ву аьлла. И гӀазот суннат гӀазот иза далахь. То есть, Ӏайн доцуш, фарз кифая долуш. Фарз кифая бохург ду, цхьаболчара дича вукхарна тӀера долуш, агӀо йолуша, иза гӀазоте воьдуш валахьа, цо пурба даккха дезаш ду. Пурба а ца доккхуш иза вахча, цунна гӀазот къобал хир дуй аьлча, къобал-м хир ду, амма шен ден-ненна Ӏесваьлларг хир ву-кх иза. Шен ден-ненна Ӏесваьлларг хир ву иза. Муха Ӏакъ эр ду-кх вай цунах, иза даккхийчарах къа ду, шен ден-ненна Ӏесвалар, даккхийчарах къа ду. Амма и гӀазот кхочуш хир дуй, гӀазот къобал хир ду, Аллаху аӀлам, гӀазот къобал хир ду, амма иза къа ду иза, мегаш дац иза. Иза вай дуьйцуш дерг таханна вайна абсолютно вай хьакхалаш хӀума дац шуна иза. Таханна цхьа фарз кифая, фарз кифая гӀазоташ дац тахана. Тахана бусалбачу нахагара махкаш хьадаьхна ду. Ткъа бусалбачу нахана тахана шайн мохк хилла меттиге, мохк болу меттиг, шаьш болчу меттехьа, масалан, керист ван а веана, шайн низам дӀа а хӀоттийна, шайн Ӏедал дӀа а хӀоттийна, вай мохк вайгара хьа а бехкина, Ӏаш йолу меттигашкахьа фарз Ӏайн ду, цигахь ден-нене хетта дезаш дац. Цигахь ден-нене хетта дезаш дац. Цигахьа шега даллаш дерг дан дезаш ву хӀора а бусалба саг. Жима а, воккха а, сий а, боьрша а, ша мел лоьгу шега даллаш дерг дан дезаш ву иштта меттигашкахь. То есть вайна оккупант хьа а веана, вайна тӀе а хайна, вайгара мохк хьа а бехкина, вайна шен дин тӀе а диллина, шен законаш вайна тӀе а диллина, Ӏаш йолу меттехьа, фарз кифаят хуьлуш дац, цигахь фарз Ӏайн ду. Цигахьа къахьегар фарз Ӏайн ду. И къахьегам а шега хьегалчу агӀор дан дезаш ду. То есть цигахьа и ша и ваджиб а, Ӏелимаш наха ма-алларе, и таклифа, иза то есть цигахьа и къудрат хилар ду. Къудрат боху, дуьхьало я ницкъ хилар дуй, цхьа хьайга даллаш дерг дан дезаш хилар дуй. Тахана, масалан, хьан я дуьхьало я йиш йолчу агӀор дуьхьало ю-кх, дош алахь, дош олахь, кечам бахь, кечам бо ахь, хьайга даллаш дерг ду-кх. То есть иза вайна тӀаьхьа дерг ду иза тахана. Цундела тахана ахь луш долу хаттар абсолютно цунна тахана актуальность яц-кх цунна. Актуальность яц, тахана вай заманехь боху ас. ТӀаккха тахана вай массо а вайга хьегалчу агӀор къахьега дезаш ду. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Мач бухахь типа креста цхьа хӀума хилча, уьш леле меги боху. Мач бухахь. Делахь иза елехьа, хӀинца, масалан, типа креста хӀума елехьа, иза дахьакхар гӀоле хир ду бухахь хилча, амма ша, хӀинца, масалан, цхьа сурт тайпа хӀума хилча, олакх когаш тӀехь, мачаш тӀехь, масалан, сурт тайпа цхьа хӀума елехь, иза цунна чот яц олий. Чот яц, тӀаккха иза, то сийсаз йина ю олий, олу Ӏелимаш наха. Амма ша жӀар хьокъехь, жӀар хилча, масалан, хьан бедар тӀехь ду-кх иза. Хьан чугӀало юха бедар иза елехьа а багӀун вай. И чугӀало юха бедар тӀехь и далахь, и жӀараш дӀадаха дезаш ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата деана долу хьадис чохь аьлла, шена жӀара карийна меттехь Делан Элчано хьокхий дӀадоккхура иза. ЖӀара хьакхина дӀадаккха дезаш ду. Машина тӀехь далахь, бедар тӀехь далахь, чугӀало юха, мач, башхалла яц, жӀара дӀадаккха дезаш ду. То есть, илла, тӀамасаху аьлла деана цигахь. И тӀамса и цхьа тӀера хьаькхина дӀадаккхар ду. Иза, масалан, и сурт догӀа доккха, и жӀари сурт догӀа доккха. Бедар тӀехь, бедар тӀера дӀадоккха, я цу тӀе хӀума йовма латайо ахь, я тӀе дӀайоккха, я дӀакхуссу ахь, масалан, бедар тӀехь жӀара далахь цунна. Иштта, вай, то есть керстанеха и хӀуманаш юй, масалан, башхалла яц иза, жӀара далахь, хӀуъ елахь, хьо цараха дӀатоха йиш йолуш долу хӀума дуй, иза дӀадаккха деза бусалба саго шен дегӀа тӀера. Валлаху аӀлам. Хьажал, ассаламу алейкум. Я выучила 56-ю суру наизусть, могу ли я на тахаджуде читать? Конечно, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Муха далахь, муьлхха сурата, хьо, масалан, буьйсанна доьшуш, сураташ уьш далахь а, ахь мергаш ламаз я пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, муьлххачу хенахь ламазехь доьшийла ахь, вуьшта доьшийла ахь, масалан, буьйсанна дешар, суннат ду аьлла деана долу сураташ, уьш ша ламазехь а вуьшта деша йиш йолуш ду, башхалла яц. Цундела хьайн ламазехь лаьтташехь а и сурата деша йиш йолуш ю хьо, валлаху аӀлам. Вевзаш верг армера цӀа веанчу цунна насихьат муха дан деза боху, заново шахӀадат дала, тоба деза цуьнга, нийса хуьлу иза иштта. Хьажал, и арми ваханарг вуй, масалан, и арми ваханчунна цунна хьоле хьаьжжина ду иза. Масалан, цуьнга тоба де ала, я, масалан, я, хӀун олу цунах ала, я шахӀадат дала де аьлла, я цунна хьал тала деза цунна. Иза нуьцкъара вигина хиллехь а, иза динах воьхна вац, я цунна цхьа Ӏама дац, цунна цхьа бехк бац. Иза тахана вайн ма-хаъара, дуккха махкашкахь а, бусалба махкашкахь а, бусалба доцучу махкашкахь а, бусалба ду бохуш долу, то есть, Ӏарбо махкаш хуьлийла уьш. Цигахь а нуьцкъара дӀабуьгуш бу нах, масалан. Нуьцкъара дӀабуьгуш бу, тӀаккха, массо меттехь ду-кх иза. Нуьцкъара дӀабуьгуш бу, иза, тӀаккха нуьцкъара дӀавигина волу сага, цунна бехказло ю. Цунна бехказло ю, иза динах вухуш вац, я цуьнга тоба де ала дезаш дац, я цхьа Ӏама ала дезаш дац. Иза, цунна хьалла вайн девзаш ду. Амма иза, масалан, ша шен лаам болуш вахана хиллехь, иштта меттехь насихьат дан деза, цхьа шеко яц, тоба де ала деза цуьнга. Тоба де, дохко вала ала деза, и шен лаам болуш, шен харжам болуш иза вахана хиллехь цига боху вай. Валлаху аӀлам. Так, Чечен, объясните, пожалуйста, почему мужчине разрешено вступать в брак с женщиной-христианкой или же представительницей другой религии, бах? На практике часто бывает так, что дети, рождённые в таких браках, не вырастают полноценными мусульманами, нередко отходят от истинного пути. И как объясняется допустимость такого брака в шариате, бах? Чечену. Хьажал. Вай иза хьалха дийцина ду, иза вай хьалха дийцина ду, оха Telegram чохь а микрофон хьалатина шуьга, тӀе къайлабуьйлу кху чохь. Со къамел дала ца дала ца хаьа шуна, со YouTube чуьра доьшу шуна со хаттар пока. И хьажал, ша и кхечу динехь йолуш йолу зуда яле магар бахьана хӀун ду вай дуьйцу. И цу последствиша уьйцур ю вай. Кху юьйцучу последствиша ю, и бераш ша динехь хьал ца кхиар, хьовсалаш. И ша, дин девзаш болу нах бу, Делах тешаш болу нах. И гур хьалха керист жӀарна Ӏибадат деш болу нахий, жуьгтий, уьш ша, Делах тешаш бу, къематдийнах тешаш бу. ТӀаккха жайнах тешаш бу уьш. Вай элчанах тешаш бац-кх уьш. Ткъа тӀаьххьара динах тешаш бац-кх уьш. Церан шайн дин ду, то есть вайна мелла а гергох бу уьш кхечарелла. Цунах а вай динехь царна мелла а комаьршалла эр ду-кх вай цунах. Мелла а гергох болу дела уьш, джихадехь, вай тӀом бечу хенахь. Вай махкахь Ӏийш йолуш бу уьш, вай куьг кӀелахь Ӏийш йолуш бу уьш, вай дин тӀе а ца оьцуш, мукъарло а дина буьтуш бу уьш. ТӀаккха джихадехь, масалан, гӀазотехь кербаьхкича дӀахийца йиш йолуш бу уьш. И дуккха хӀуманаш ду-кх цигахь. Ткъа и царах ду иза, церан зуда яле йиш хилар. Церан зуда яле. Иза гур хьалха и зуда нахаца лела йиш йолуш яц, нахаца лелаш хила йиш йолуш яц иза, шен динах тешаш хила йиш ю иза. ТӀаккха и цигахьа, бехкамаш юкъахь Ӏеламнаха хьахош дерг, иза вай махкахь хила дезаш ду. ТӀаккха, Хьанафи мазхабехь, Абу Хьанифа мазхабехь хьама иза чӀогӀа чӀагӀдина тӀедиллина ду иза. Вай махкахь дацахь, мага а ца до цара иза, хьарам ду олу цара иза. ХӀунда аьлча ахь дуьйцуш долу хӀуманаш ду уьш хуьлун дера. Ахь дуьйцуш долу хӀуманаш хуьлун дера, Хьанафи мазхабехь вообще магош дац иза. Цундела, магочара, вукхара магочара хӀун олу, хьо бусалба махкахь вацахь бераш ма дайта олу. Бераш ма дайта олу. ХӀунда аьлча хьан керахь дац иза, ахьа ма-аллара, цунна тӀаьхье керист кхиийш йолуш ю. Ткъа цундела, хьайн хӀума керахь доцучу меттехьа бераш ма дайта олу, а яла ю хьан нагахь санна. И ялар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, дукхачу хьолахь зуда шен цӀийнден дин тӀехь хуьлун дера яле магийна ду иза. ТӀаккха иза цо дукхачу хьолахь цо иман дуьллур дац техьа аьлла, и иман дилларан неӀарш ю-кх уьш. И кериста а, жуьгти а вай махкахь битар и иман дилларан неӀарш ю. Цара иман дуьллур дацар техьа, тӀебогӀур бацар техьа аьлла, вай муха ду, вай динехь а тахана, вай дин ша муха деана ду, цхьа нахана урс хьекхий, нах байий, нах хӀаллакбай деана дин дац яра. Муххале а дина, нах дине бахкабан, нийсачу новкъа тӀе баха, нийсо йовзийта, деана дин ду яра. Цо гойту оцу хӀуманаш, масалан, вай динехь долуш долу хӀуманаш гойту, вай динна и цхьа тур хьокхуш, массо а дӀахьакха веза аьлла деана дин дац яра. Дин, яра динна, цунна Ӏалашо, коьрта Ӏалашо нахана, оцу Дела элчано бахийтина хилла болу элчанаш муха аьллера: «ليخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد», аьлла-кх цара. И элча вайтар Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, и лай, лайшна Ӏибадат дечуьра ара а баьхна, эли Ӏибадат кӀел барко. Аллахьан, элан Ӏибадат дайта, веана ву иза аьлла. И коьрта Ӏалашо ю вай динан. И нах тиларчуьра ара а баьхна нийсонан тӀе баха. Цунах цхьа Ӏалашонах иза а ю, и зударий барко магар дуй. Амма тахана вай нах, бусулба нах гӀийла бу, бусулба нах гӀийла бу, дин гӀийла ду, боьрша нах гӀийла бу. И цундела дӀа а боьлхий, цхьанхьа лела а лелий, цхьа Ольги, Тани яла а йой, цара бер до, и бер окхунна хаа ца хаа, я га а ца го, иштта иза дац кхузахь дуьйцуш дерг. Иза керистий, жуьгтий ю, иштта яле мегаш ду бохург ма дац иза. Цигахь шен дозанаш лардан дезаш. Ахь ялехь а зудчун дола дан деза ахь, тӀаккха бусулба динехь долуш долу изза дола дан деза цу зудчунна а, масалан, иза ерзина арайиллийта а йиш яц, кхидерг, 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 дуккха а ду-кх уьш. А бусулба зудчун тӀехь дерг тӀехь хуьлуш ду цунна, масалан, бац, иза йогӀахь, иза волчу, масалан. Цо ялехь нагахь санна. Ткъа бер лардан дезаш ду цунна тӀаьхье, масалан, цуьнга мел кӀезга а цо иза яла а йина, масалан, шен дин лелош йолуша, нахаца лелаш йоцуша, цо иза ялехь а, бусулбачу нахана юкъахь Ӏийр везаш ву иза. Шен дош лелар долчче. Иза яла а яьлла, охо яра чуьра кхуьссина ара а вахийтина, шен берашца къайле йийр йоцуш, масалан, Европехь кхечанхьа санна, масалан. ТӀаккха, Россияхь даже хилча а, зудчун праваш дукха ма ю, арахь Россияхь хилча, масалан. ТӀаккха иза шен тӀаьхьенах волу, массо а хӀуманах волу. ТӀаккха и бер, масалан, керист хуьлу, и цунна жоьпалла ю иза. Цундела и бер цига цунна хиллехь а дита йиш йолуш вац иза. ТӀаккха иза лардан ма дезара, лардича хӀума хир дацара цига. Амма тахана уьш ца баркича шорта бу-кх тахана бусулба нах, алхьамдулиллахӀ, бусулба зударшна юкъахь къел яц вай тахана. ТӀаккха я ваха а вахана керистиг ца ялеша, иза дукхачу хьолахь шайн дегӀан лаам кхочушбархьама ялош а хуьлу иза тахана. Тахана болуш болу, бусулба вежарий бу бохучара дуй. Цундела тахана бусулбиг яло еза ша ялош хилча, тахана шен хӀу дайа ца деза, саго дуй, уьш а баркийна. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Сайн йоӀ дас шен фамили ца ло, ас сайн фамилица йита мегар дарий и баха. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ша фамили, вай ма хаарий, иза причисление ю, тӀевазвалар ду иза, тӀаккха сагга шен дайшна тӀевазвала везаш ву. ТӀаккха Ӏелимаш наха дуьйцу, и фамили ша чот яц цунна олий. Цо шен да хьахош хилчхьана, шен тайпа хьахош хилчхьана, чот яц олий. Иштта, ала йиш ю иза. Амма тахана, кехаташ царна, тахана кехаташ тӀехь ма дуй мел долу причисление, мел долу, массо а хӀума а дуй. Тахана я фамили царна ду, я кехаташ царна ду. Цундела иза шен ма-хуьллу лардан хьажар гӀоли ду. ТӀаккха, иза Ӏеха ца йичхьана, йоӀ Ӏеха ца йичхьана, хьенан мила ю хаийтичхьана, цигахь галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха, иза йоккха ма хиллехь шен фамили тӀе яьлла йиш йолуш ю. Иза, шайн ма-хуьллу лардичхьана даьлла ду-кх иза, кхин галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Так, можно ли дать обет Аллаху держать пост по 2 месяца в течение 5 лет за ответ Аллаха на мольбу? Пост, если Аллах ответит на это дуа. Ла илаха иллаллах. Ша и обет юй, ша и назр олу, цунах нохчийн маттахь, Ӏарбо маттахь назр. И назр ялара ша макрух ду, нежелательно ду иза. Ца делча гӀоли дерг ду-кх иза. Ца дича гӀоли, хӀунда аьлча Дала хьуна тӀедиллина доцуш долу Ӏибадат тӀедиллар ду иза. Цуьнан маьӀна иза ду. Дала хьайна тӀедиллина доцуш долу Ӏибадат тӀедиллар иза назр ю. ТӀаккха и назра хьайна тӀе юьллуш, Дала хьайна тӀедиллина доцург тӀедуьллуш ву хьо. Ткъа Делан Элчано мичахь леладе аьлла цо иза? Делан ليستخرج من البخيل аьлла цо. Иза цхьа, муха олу цунах ала, бӀаьрг меттиг волуш волу саг я пис волуш волу сага, цуьнгара цхьа хӀума арадаккхархьама леладан мегар ду иза аьлла. Цхьа пайдехь, динехь цхьа пайдехь долуш долу хӀуманна леладан мегар ду иза аьлла. ТӀаккха, амма ша ослунгахь дика дац иза. Ну, диний ахь, масалан, хӀинца ахь аьлла-кх, 4 шарахьа шиш баттахь марха кхобур ду ас аьлла. И муха кхаьбча, хьуна тӀера долуш ду, а понедельник, четверг кхаба хьуна тӀера долуш ду иза. Оцу ниятца хьайн назар марха ният дичхьана ахь дуй. Ахь хӀора баттахь, ахь хӀора, масалан, баттахьа, ахь понедельник, четверг кхаьбча 8 ди кхобур ду, ахь 8 ди кхаьбча, 10 баттахь 80 ди, сов тӀех сов долу кхаъ уьш. Шин баттал сов долу кхаъ, понедельник, четверг лардича, и назар ният дина. ТӀаккха, иза цхьа кхин баш хала хӀума дац иза. И 5 шарахьа хьайн кхочушдийр ду кхаъ иза. Ахь кхочуш ца дахьа, тӀаккха уже дуй къарийначу санна каффарат дала дезар ду хьан. То есть я 10 саг вузо веза хьан, я 10 сагана тӀе хӀума йоха еза хьан, я кхо марха кхаба деза хьан. Валлаху аӀлам. Салам алейкум. ХӀинца оцунна Далла хаттар дац оцунна. ХӀа. Продолжение, да, да, продолжение, чуть сможем. Дополнение сайга, сайн халуш. ХӀинца хьуна Дала тӀе ца йиллина Ӏамал хьуна тӀейиллар даххинца. Вай устазо тӀедиллина вирд ду, вирд даккха деза, парз вирд ду бохуш, аьлла, церан хьокъехь муха хуьлу? Иза цу юкъе догӀуш ма дац иза, назар юкъе догӀуш дац иза. Иза Ӏибадат тӀедиллар ду цхьана саго. Иза цхьана саго Ӏибадат тӀедиллар ду, масалан, кхечунна. Иза мегаш дац, иза хьарам ду. Масалан, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа а саг цхьанний тӀе Ӏибадат тӀедилла йиш йолуш вац. Масалан, 100 зикар, 15 салават, масалан. Аса сайга ладугӀуш болчу нахана тӀедиллина-кх, масалан. Весет до-кх ас. Масалан, боху ас. ТӀаккха иштта хуьлуш ду и дукхачу хьолахь. ХӀунда аьлча цхьанний, цхьа жамаӀат ю, я цунна тӀаьхьабаьзна нах бу, я цхьа тоба ю, масалан. Иза Дала дика дина саг ву, олу-кх вай. И Дала дика дина саг ву, Аллахьна муьтӀахь саг ву, ткъа нах цуьнга ладугӀуш бу. Эцу меттехь цо, масалан, весет до-кх шен мурдашка. Шен мурдашка весет до, 100 зикар, 15 салават ма дуьтийла аша аьлла, масалан, дийнахь. Ткъа цо иза царна дина долу весет хуьлу иза, тӀаккха и весет, масалан, цара, цунна, масалан, весет кхочушдеш, цара, леладар иза ша ду, амма, цул тӀаьхьа цунах дина, вай устазо тӀедиллина вирд ду, тӀедиллина вирд ду, масалан, 100 зикар, 15 салават аьлла, иза поколение в поколение передаваться а деш, иза дина долуш санна дӀалеладича, цунаха, уже сов тӀехвийлар хуьлу. ТӀаккха хуьлийла иза, муьлхха Ӏибадат хуьлийла, башхалла яц, зикар хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла. Дала а, Делан элчано тӀедиллина доцуш долу хӀума дуй, тӀедиллина доцуш долу хӀума. Иза, динах ду аьлла тӀедиллар дуй, масалан, иза уже вайн доза тоьхна хӀума ду иза. ХӀунда аьлча: «Аль-йовма акмальту лакум динакум», аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала, ша тахана шу дин кхочушдина дӀаделла шуна. Я сов тӀех тухуш дац вай, и дӀадоккхуш дац вай иза. Ткъа шен лаамехь долуш долу Ӏибадаташ ду, дӀахецна дитина Ӏибадаташ ду, зикарш хуьлийла, кхидерг хуьлийла, кхидерг хуьлийла, уьш хьайн ма-ловву дан йиш йолуш ву. Ша шен низам гӀотта а йиш йолуш ву саг. Ша шен низам гӀотта а йиш йолуш ву. Вирд олийла цо цхьана, вирд а низам цхьаъ ду-кх иза. Ша шен низам гӀотта йиш, масалан, дийнахь 100 зикар эр ду ас аьлла, масалан. Амма цо и динах ду аьлла, я Делан элчано аьлла аьлла, я цхьана хьайнехко аьлла аьлла, деш дац цо иза. Шен лаам болуша, шен низам гӀоттийна, шен диц ца дитархьама, масалан, деш ду-кх цо иза. Иза галдаьлла хӀума дац. Цундела цу юкъахьа дозанаш ду цигахь. Ахьа, масалан, назар яр ша ду, вай ма-аллара, назар яр цхьа Ӏибадат, Дала фард дина а доцуш, ша шена тӀедиллар иза назар ю. ТӀаккха и назар ю, амма и назара распространяться деш яц иза. Умматан тӀе, я къоман тӀе, я шен мурдашан тӀе, дехьа йолуш яц иза, дилла йиш йолуш яц иза. Я, масалан, цо фарз а дина тӀедилла йиш йолуш дац, хӀунда аьлча Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делан элчано Сахьихь Муслим чохь деана ду хьадисехь ма-аллара, муьлхха амр аьлла-кх цо. Муьлхха амру ша аьлла а доцуш, шен динехь деана а доцуш, тӀедиллина дерг иза къобал хир дац аьлла, я иза дина дерг къобал хир дац иза аьлла. Шен динах хьакхалаш долу хӀума дуй, ша аьлла а доцуш, я Дала аьлла а доцуш, я ша аьлла деана долу, фахӀува раддун аьлла цо. Иза юхатоьхна хир ду аьлла, къобал дина хир дац иза аьлла. Цунаха, и назар яр ша ду, тӀаккха нахана тӀе Ӏибадат тӀедиллар кхидерг ду. Иза кхечу неӀара чу доьдуш ду иза. Цундела иза, хьаъа аьлча, хьаъа иза алахь, мел воккха Ӏелим саг ву иза алахь, масалан, ШафиӀи ву-кх, масалан, имам Малик ву, имам Ахьмад ву, масалан. Оха дуьнен тӀехь уггар дукха мурдаш болуш. Царел а чӀогӀа авлияаш хила а хиллийтехь аьлла, масалан, Делан лай бу-кх уьш, масалан. Иза массара а мукъарло еш, массара а тӀечӀагӀдеш, массара къобалдеш нах бу-кх уьш вай умматехь болуш болчу наха, диъ мазхӀаб долуш дуй, вай сецна дуй, вайна хууш ма дуй. Уьш эвлияаш хилли аьлча, цу тӀехь цхьанна ден шеко яц. Масалан, боху ас. ХӀинца и виъ имам эр ду-кх вай. Церан ишколаш хилли, хилла, цара цхьа некъ хьехний, хьехна, цара дин даржиний, даржина, цара Делан Элчан суннат Ӏаминий, Ӏамина. Амма шайгара цхьа а хӀума дуй, масалан, имам Ахьмада дитина я имам ШафиӀис дитина, Делан Элчано аьлла а доцуш, я Делан динехь деана а доцуш, цхьаьна цхьаъ царна юкъахь, диъ мазхӀаб юкъахь цхьа хӀума дуй, масалан, церан вирд ду аьлла, масалан, имам Ахьмадан вирд ду аьлла, я имам ШафиӀин вирд ду аьлла, цо тӀедиллина ду хӀан 100 зикар, 15 салават, я, масалан, цхьа хьайнехь дийнахьа оццул суннат ламазаш дар, я хьайнехь дика аьлла. Цхьа а хӀума дац шуна. Цундела и дозанаш лардина ду, хьан цара а лардина, кхечара а лардина. ТӀаккха цунаха, вай дин дуй, дин тӀаьхьавазар ду. Дин чигара хӀума юкъе дехар дин дац яра. Вай динна цхьа а хӀума юкъе даккха эша, я хьашт долуш хӀума а дац, дин дац яра. Яра динна тӀаьхьаваьзчхьана, Ибн МасӀуда ма-аллара: «إنما هذا الدين دين الاتباع», аьлла цо. «اتبعوا ولا تبتدعوا», аьлла. Яра динна тӀаьхьавазар ду шуна аьлла. Яра дин тӀаьхьавазар тӀехь доьзна ду шуна аьлла. ТӀаьхьадазалаш, керла хӀуманаш юкъе ма дегӀалаш аьлла. Ибн МасӀуда, Делан Элчан сахьаби волчу. Иза шена цхьа догӀу цхьа наха, цхьа керла зикар, зикар тайпа цхьа хӀума юкъе даьккхина шена гинчу хенахь аьлла-кх цо. ДогӀу тӀехваьлла маьждиге воьдучу хенахьа, тӀулгаш царна зикар деш нах гина-кх цунна. ТӀулгаш, муха цуьнца керахь тӀулгаш ду, иштта ваха хууш, ла илаха иллаллах олуш, иштта. ТӀаккха аша хӀун леладо, лела аьлла цо. Аша хӀун леладо, лела. Я тхуначул дикох хууш дин ду шу, я тхачул а дикох дин ду шу, я аша лелош дерг лар тӀехь дац аьлла цо цаьрга. ТӀаккха цундела, иза тӀулг тӀе иштта зикар дагардеш, то биц ца балийта иштта дагардеш ду тхай цхьа низам хӀоттийна, бархӀ бу тхо аьлла-кх цара. Иза а ца магадина Ибн МасӀуда, радияллаху анху. Цундела вай динна тӀаьхьадазар ду. Валлаху аӀлам. Ас хӀума бахьа, ас, дукха хьецар ас, цхьаболу нах хуьлу вайн, ас, масала, ас некъа воьдуш велахь, вай цӀахь бахьа ас. Ламаз хан хиллехь, ламаз дӀакъаьстича, доькъуш дийр ду вай, парз верг даккха деза вай бохуш дац, тосси цара ас тилар чу буьгуш болу и нах бац, и чӀогӀа цара доккха зе ду-кх и деш дерг, дина хьокъехь чӀогӀа доккха зе ду и. Цунах хоьттуш вара со. Баркаллаху фик. Аллах реза хуьлийла. Дела, иза долуш ду иза. Вай къоман юкъахь лелаш а ду иза. Вирда фарз ламазел лакхадаккхар, иза хаалуш ду, массарна юкъахь дацахь хаалуш ду иза. Цхьаболчарна юкъахь хаалуш ду иза. Вирда цунна лерам а, иза леладар а, ламазал чӀогӀа. Ахьа-м и дуьйцу, Делан цӀерал чӀогӀа, ахьа, масалан, Делан дуьхьа аьлчи я устаз дуьхьа аьлчи, лерам устаз дуьхьа аьлча чӀогӀа беш меттигаш цу тӀе дан лелаш даркош, кхин а тӀе гӀолла тӀе меттигаш бу. Иза вайн хууш ду массарна. Цундела и хӀуманаш чӀогӀа кхераме хӀуманаш ду уьш, лардан дезаш хӀуманаш ду уьш. Тахана, Делан динехь деанарг, коьртаниг иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн хьадеана долу дин ду. ТӀаккха и пхи фарзел, масалан, деза цхьа а хӀума дац, цхьа а вирд дац, я цхьа а хӀума дац. Я Делан Элчан суннатехь деана долу хӀуманаш дуй, уьш а дац ламазел дезох. Ахьа-м, кхечун дерш дуьйцу, масалан. Я мазхӀабехь деанарш, я вирдехь деанарш, масалан. Делан Элчано хьадеана долу зикарш дуй, масалан. Цо деана долу, цо дитина долу суннаташ, Ӏуьйрин азкарш, Ӏуьйрин зикар дар, суьйран зикар дар, малх чу бужучу хенахь, малх хьалаболучу хенахь. ТӀаккха суннат ламазаш, кхидерг, кхидерг. Делан Элчано лелийна долу хӀуманаш дуй, царел а дезох ду фарз ламаз. Ахь фарз ламаз деш хилчахь, хьуна цхьа а шеко а йоцуш ялсамани чу кхочур ву шу. Цхьа а хӀума ахь кхин ца дахь, Делан Элчанна тӀе цхьаъ муха веанера? Цхьа акха Ӏарбо веанера цунна тӀе бедуин. Ва веана: «Я Расулаллах, хьо иштта элча ву аьлла ма хезна суна. Хьо фарз ламаз, пхиъ ламаз де бохуш веана олуш ма хезна суна. Бакъ дуй иза? Делаца, сийлахь вай кхоьллина волу Делаца доьху хьоьга, бакъдерг алалахь шега», аьлла. «Валлахи, ву-кх», аьлла Делан Элчано. Ша веана а ма ву, фарз ламаз тӀедиллина а ма ду вайна аьлла. ТӀаккха кхин хӀумма а дуй аьлча, цо фарз марха а ду аьлла цо. Кхин хӀумма а дуй аьлча, закат а дала деза аьлла цо. И кхо хаттар делла-кх цо. Оцу акха Ӏарбочо. ТӀаккха цо аьлла, кхин хӀумма а дуй шена тӀехь? Дац, аьлла Делан Элчано. Кхин цхьа а хӀума дац, хьайна лаьа суннаташ дийр ду ахь, хьайна лаьа суннаташ дийр ду ахь. Амма хьуна тӀедиллина долу хӀума и кхо хӀума ду. ТӀаккха цо юха а вирзина аьлла-кх цо: «Валлахи, ша сийлахь волчу АллахӀ Делаца дуй ма бу ша. Шен са керахь долуш волу Делаца дуй ма бу ша. Ахь аьллачул сов цхьа сов хӀума дийр ма дац ша», аьлла. ХӀинца оцу фарз хӀуманаш елла а, совнах цхьа суьрк хӀума дийр ма дац ша, я цу тӀера цхьа суьрк хӀума эшам бийр ма бац ша, аьлла-кх, дуй биъна-кх оцу акха Ӏарбочо. Иштта цхьа жёсткий хилла бохуш. Цхьа хӀуманна тӀехь шога хилла уьш, шаьш хьалаьцна хӀума дӀахьош а хилла бо, я Ӏарбой буй. То цхьа муха эр, цхьа ломар нах, тахана вайна юкъахь цхьа ломар нах олу-кх, масала, да, цхьа лаьмнаш юкъахь хьалабахна Ӏаш берш. Шатайпа амал йолуш хуьлу-кх уьш, вайна юкъахь а даже. Иштта царна юкъахь хилла и акха Ӏарбой, масала, кочевникаш буй. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, «Афлахьа ин садакъ», аьлла-кх цо. «Афлахьа ин садакъ». Ша чӀагӀо ма йо шуна, иза кӀелхьарваьлла шуна, цо ша аьлларг кхочушдахь аьлла. Иза кӀелхьарваьлла шуна, ша аьлларг кхочушдахь. Кхечанахь хӀун аьлла цо кхечу риваят чохь, шайн ялсаманин охӀлан саг ган лаахь, окху саге хьовса аьлла меттиг а бу. Оцу риваятехь деана. Цунах Делан Элчано цуьнга пхи фарз ламаз кхочушдичхьана, шен марха ламаз, мархийн бутт кхаьбчхьана, закат дӀаделчхьана, шен даьхнехула ялсаманица чӀагӀо йина вайна. Цундела дин «яссиру ва ла туӀассиру» ду. Атта де, хала ма де аьлла ду дин. Дин атта ду, дин хала дац. ТӀаккха хала дан а гӀиртина тахана наха дин дитан. Оцу нахана дин хала дан а гӀиртина наха дин дитан. Цундела шен дийнахь пхи ламаз деш, Дела цхьаъ веш чекхваьлла волу сага, цунна ялсаманица чӀагӀо ю Дала а, Делан Элчано а йина. Яам ечу хенахь обязательно дуй коьртахь йовлакх тиллар боху. Оцу баккхийчу наха тамашийна хӀуманаш дуьйцу боху, мегаш дац бохуш. Хьажалахь ша и йовлакх тиллар йоам ечу хенахь я фарз, я суннат, я чӀагӀдина деана цхьа а хӀума дац. Иза Ӏадат ала мегар ду цунах. Ӏадат ду иза, динан дуьхьал догӀуш Ӏадат дац иза. Мегаш дуй дац аьлла дийца йиш яц цигахь, амма, масалан, коьртара мас йоам юкъе ца бахийта лелош хила хир ду и, юкъе долучу хенахь иштта юкъе даьлла а хила мега иза, соьга хаьттича. ТӀаккха динехь деана цу хьокъехь хӀума дац, цо йовлакх тиллар, ца тиллар йоам ечу хенахь аьлла. Цунна беркат хир дуй, даций бохуш, цхьа а ма деана хӀума дац хьуна. Амма иза леладарх галдаьлла хӀума дац. ХӀунда аьлча йоам ечу хенахь мас ларбар дика ду. ТӀаккха йоам юкъахь мас карабича адаман дог долу, чам болу, цхьаволчуьнга кхин дӀа йоам ца яало, то есть цхьаболчарна чӀогӀа дегаза хета-кх иза, масалан. Боьха-м бац иза муха дийцча, амма дегаза хета-кх цхьаболчарна. Цунаха цу хьокъехь деана цхьа а хӀума дац, мега ца мега аьлла, валлаху аӀлам. И закат дац, и дӀалучу хенахь иштта кхайкха а деш, дӀадала деза олуш хезира суна. Иштта долуш дуй и динехь? Дац хьуна, ахи. Закат вай бусулба пачхьалкх хилча, бусулба мохк хилча, хьалхаваьлла саг хилча, Ӏедална дӀалуш ду иза. И 2%, ах процент Ӏедална дӀалуш ю. То есть цигахьа Ӏедалехьа, бусулба Ӏедалехьа, дивану закат аьлла меттиг хуьлуш ю, то есть министерство заката. ТӀаккха цига нах царах теша а теша, шайн хьашт, бусулба нехан, бусулба махка а хьашт кхочушдеш буй хууша, бусулба Ӏедал хилча, цаьрга дӀалуш ду иза. Царна тӀера долу и 2%, ах процент дӀаелчхьана. ТӀаккха и кхайкха дан дезаш аьлла цхьа а хӀума дац. Кхайкха дан дезаш дац иза, я, масалан, дийца оьшуш дац иза, хьуна ахь дийцахь, ца дийцахь, иза бакъдерг аьлча, рияъ хила хӀума дац цигахь, хӀунда аьлча закат фарз ду. Фарзан тӀехь рияъ хуьлуш дац, ма хаара. Ткъа тахана-м бакъдерг аьлча, закат луш болу нах кӀезиг болуш тахана-м, может, цхьа жима рияъ хила мега цу юкъахь, амма муха дийцча Дала тӀедиллина хӀума ду-кх иза. Дала тӀедиллина фарз ду иза, ламаз, мархий санна, ламаз царний, массо а меттехь ламаз царна хьадеана ду иза. «Акъаму ссалата ва юъту ззаката, юкъиму ссалата ва юъту ззаката» бохуша. «Акъиму ссалата ва ату ззаката» бохуша. Ткъа Дала Къуръан чохь ламаз де олучу меттехь закат ло аьлла ду. Ламаз де олучу меттехь закат ло аьлла ду. Цундела ламазах суьрг тӀехь дуьсуш дац иза. Ламазах суьрг тӀехь дуьсуш дац, вайн ма хаарий, закатан тӀехула Абу Бакарса, бусулбачу нахана, бусулба бу бохучарна такфир дина меттиг ю, тӀаккха цаьрца тӀом бина меттиг ю, вайн ма хаарий, Абу Бакар Сиддикъс, радияллаху анху. Цара закат шайна тӀехь дац аьллачарна такфир дина а хилла цара, тӀаккха и закат шаьш лур дац бохучаьрца царна тӀом бина а хилла цара. Цундела и закат даккхийчарах фарз ду. Пхиъ бӀогӀаха, ислам динан пхиъ бӀогӀаха, бӀогӀа а бу иза. Цунаха, и кхайкхо деза аьлла цхьа а хӀума дац деана. Валлаху аӀлам. Закат межиге дала мега тӀаккха боху. Мегар ду межиг тешаме далехь, масалан, муьлххачу тешаме саге дала йиш йолуш ду, Ӏедал ца хилча, иза хьахор ду бохуш вара со. Бусулба Ӏедал ца хилча, муьлхха тешаме саге дала йиш йолуш ду. Ӏелим саг хуьлийла иза, имам межиг хуьлийла иза. ТӀаккха я, масалан, и белхаш деш фонд хуьлийла иза, масалан. ХӀунда аьлча тахана фонд чу и закат распределять деш болх бу-кх церан болх, масалан. Ткъа иштта ша и фонд хилча, иза фондехь дӀадала йиш йолуш ду иза. Тешаме хилчарна коьртаниг тешаме хилар ду. Муьлхха сагиг дӀа а делла, масалан, муххал, цхьа нахана юкъахь цхьа дош лелаш, я нахана юкъахь вевзаш, я Ӏелим саг, масалан, нах тешаш, нахана тешаме волуш саг хуьлу, цуьнга дӀадала мегаш ду иза. ХӀунда аьлча цунна миска нах бевза, тӀаккха муххал тахана фонди а боху, миска нах, масалан, церан учёт хуьлу, масалан, Ӏелимаш нахана тӀе боху, масалан, цара, бусулба нах царна доверять дой, царах теша хууша, наха, шайн закаташ лой хууша, и миска нах бевза-кх цу нахана. ТӀаккха оцу мискачу нахана тӀекхочуш хуьлу уьш. Цундела цаьрга дала йиш йолуш ду иза. Ша дӀадала йиш йолуш ву, непосредственно потребителан тӀе шен кхачо меттигехь ша дала йиш йолуш ду. Тешаме сагиг дӀадала йиш йолуш ду. ТӀаккха и закат луш, закат дӀасадоькъуш определённый фондаш елехьа, цигахьа дӀакховдо йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. Украинехь я Ӏедал, балхахь хӀинца кхеташ вогӀуш ву эскарехь доккхуш долу ахчанах шен веллачунна тӀера дина Ӏумрат я сагӀина диллина Къуръане къобал хир дуй теша боху, хӀинца волуш ву муртад 15 шо ду муртадаш юкъахь болх беш волу. Баракаллаху фик, хӀинца кхета со. Ша цо доккхуш долу ахча хьарам ахча ду. То есть хьарамчу балхахьа хуьлийла и керстанал, хуьлийла иза хьарам. Банкехь болх беш, башхалла а яц иза. Къаьркъа дуркуш. ТӀаккха я керста арми юкъахь болх беш. Ша хьарамчу балхахь деккхина долу ахча хьарам ду. ТӀаккха цунна хьарам ду иза. Цунна хьарам ду иза. Амма цо, масалан, цхьа саг вогӀуьйту-кх шен, ваша вогӀуьйту-кх цо Ӏумрат дан. Шен ахчанах, ваша вогӀуьйту цо Ӏумрат. Я цхьанна тӀера Ӏумрат дойту цо. Я цхьанна сагӀина ахча ло цо. Я цхьанна Къуръан дуьллу цо цхьанна тӀера, масалан. Иза царна хьарам хуьлуш дац иза. Цунна шена хьарам ду иза. ХӀунда аьлча, «ла тазиру вазиратун визра ухра», аьлла-кх Дала. Цхьаммо латийна долу къа вукхунна дехьа долуш дац. Ткъа цундела и коллективная ответственность вайна хуьлуш яц, вайна ма-хаъара. Вай динехь еана а яц иза. Цхьаммо цхьа хӀума дича, дас цхьа галдаьлла хӀума дича, кӀантанна Ӏазап дан йиш яц, я кӀанто цхьа хӀума дича, дегара барт хатта йиш яц. Иза вай динехь деанарг ду иза. Массо а динехь ду иза, массо а законехь ду иза, керста законашкахь ду иза. Вай нохчийн махкахь доцург. А цунаха, тахана цо дина долу къа дуй кхечарна дӀакхочуш дац, я цо деккхина хьарам ахча кхечарна хьарам хуьлуш дац. А цо, масалан, цхьанна цхьа Ӏумрате вогӀийта, и цунна Ӏумрат къобал хир ду, иншааллах. Амма цунна цунах цхьа пайда хир бац, хӀунда аьлча цунна я тодала а, галдала а хӀума дац, хӀунда аьлча иза керстанал чохь ву. Валлаху аӀлам. Мешки под глазом боху. ЧӀогӀа. Мешкиш ю боху под глазом. Грыжа, отёк ю боху. БӀаьргаш кӀелахь ю те грыжа? ДӀаяккхийта мега операци шена. Лазар делахь хьовсалаш иша. Лазар дуй, лазар царна доьзна долу хӀума, и дан йиш йолуш ду шуна. ЮьхьтӀехь тӀехь хилахь, миччахь хилахь, масалан, лазар дуй, лазар дарбан лоруш долу хӀума дуй, иза дан йиш йолуш ду. Хазаллан деш долу хӀума дуй, масалан, тишвелла, къанвелла, бӀаьргаш оркаделла-кх цунна, масалан. Иштта дерг, дӀа сов тӀех, масалан, бӀаьргаш дӀа а къуьйлу цхьа, чӀор вахьдахана хӀума дацахьа, то есть омолаживание иза еш валехьа, хазалла иза еш валехьа, хаза хила гӀерташ иза валехь, Дала кхоьллина долу халкъ хийца гӀерташ иза валехь, мегар дац иза. Дарбан деш дерг мегаш ду. Дарбан деш дерг мегаш ду. Уродство елехь, масалан, сов тӀех уродство лоруш наха цхьа хӀума далахь, иза тодан мегаш ду, дарба лоруш ду иза. Амма, ша и хаза вала гӀерташ, жима вала гӀерташ лелош долу хӀуманаш мегаш дац, валлаху аӀлам. Так, Мухьаммад, ассаламу алейкум, ваша шейх Албани, Ибн Усаймин, Ибн Баз, Фаузан, царех дийцина, аша мурджиийш бу боху, оцу правительш такфир ца дар. Церан положение мо ю. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аша мурджиийш бу аьлла олуш дац Ӏелимашна, то есть хӀунда аьлча мурджиийш бац, Ӏакъидат тӀехьа, уьш мурджиийш бац. Иза цхьа шеко яц цу тӀехь, амма Албани хьокъехьа цхьацца цуьнан акъвалаш, ду деана ша ирджаъ хьокъехь. Амма хӀинца Ибн Усаймини, Ибн Бази, Фаузани уьш, масалан. Уьш уггар хьалха хьахдича уьш, масалан, Ибн Бази, Ибн Усаймини аьлча, уьш хьалхе дуьйна дӀа белла бу уьш, дӀо хӀинца тахана. Тахана лор долуш долу хьал ца хилла цу хенахь вайн ма-хаъара, церан паччахьаша, шарӀ деш бу шаьш. ТӀаккха цу хенахьа амру бил маъруф хилла, нахьи Ӏанил мункар хилла, цхьа билггал, цхьа явно долуш долу керстаналш лелош ца хилла церан паччахьаша. Цхьаболчарна, то есть царна билггал хила а ца хила а йиш йолуш хӀуманаш хилла-кх цигахь. ТӀаккха, яра Фавзанам тахана дийна ву, Фавзанам бакъдерг аьлча цунна хьал тишо ду. Амма ша Ӏакъидат тӀехь мурджиича буй аьлча, мурджиича бац, амма, паччахьаш, масалан, церан гӀалаташ билгалдеш, царна дуьхьало еш, цаьрга бакъдерг дӀа а олуш хилла а ца хилла уьш, я тахана лориг вац, масалан. Муххале а царна муьтӀахь хила веза, уьш, хьалло беш ца бийцича, масалан, тахана волуш волла, яра, Фавзан, например. Муххале а царна муьтӀахь хила веза, царна дуьхьало еш верг, такфирист ву, хӀунда аьлча хаваридж ву бохуш, Ӏаш вехаш ву. Цундела Ӏакъидат тӀехь, масалан, уьш мел чӀогӀа ахьлу сунна хилча а, цу неӀарехьа, галлилхан дуккха Ӏелам нах бу тахана. То есть ша и йоьдуш йолу, и харцо ю, и паччахьаш еш йолу харцо, и харцо ю ца алар, тӀаккха царна дуьхьало ца яр, цаьрга бакъдерг дӀа ца алар, ша чу вуллахь хӀуъа дахь, масалан, бан вай. Церан важиб дара иза. Церан важиб дара иза. Амма уьш цхьана магӀаре чу кхуьйсуш бац уьш. ТӀаккха Албани, масалан, бан аса. Албани бакъдерг дӀа олуш хилла ву, иза, наоборот, Ӏакъидат тӀехь мелла а цунна ала хӀума хилла, амма бакъдерг дӀа олуш хилла ву иза, махкара воккхуш, дехьа кхуш, сехьа кхуш, цхьана меттехь вуьтуш хилла а вац иза, цу паччахьаш, масалан, цаьрга бакъдерг дӀа олу бохуш. Иза иштта хилла вац иза. То есть я цхьана правительствехь, цхьана официальный должность йолуш хилла а вац иза. Иза, то есть, цхьана магӀаре уьш хьехабар нийса дац муха дийча. Амма тахана, массо а хӀума дика а долуш, массо а хӀума мегаш долуш, массо а хӀума деши санна долуш, ца хуьлу-кх уьш. ТӀаккха шен цхьацца, муха дуьйча уьш адамаш ду. ТӀаккха цхьацца ала хӀума доцуш ца хуьлу, цхьацца фатва доцуш ца хуьлу, цхьацца, тахана, оцу имам Маликс ма-аллари, «Куллун юъхазу минху ва юрадд», аьлла-кх цо, «илла сахьиба хазал къабр», аьлла. ХӀора саганна ала хӀума ду, аьлла цо. ХӀора саганна цуьнан дашан хьаэца а, юхатугӀа а меттиг бу, дӀо каш чохь Ӏуьллуш верг воцург аьлла. Делан элча ву цо вуьйцург, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела тахана, Ӏелимнехан хьолаш тайп-тайпана хуьлу, церан Ӏаш болу меттигаш тайп-тайпана хуьлу. Ткъа цундела, бехказло ерг хуьлу, бехказло йоцург хуьлу, ткъа массо а, массеран бехказло ю бохург дац вай. Цунаха, уьш ша буьйцуша я церан хьолаш дуьйцуш лелачул а тахана вайна тӀехь болх бан безаш ду вай. Тахана, масалана, вай долуш долу хьал муха ду, вай мичахь ду, вай тахана хӀун дан деза. И талла дезаш ду вай тахана. ДӀо цхьаболу нах тахана, и цхьа личностех дӀа а тасалой, уьш буьйцуш, 10 шо доккху цара. Цхьа ТӀарифи вуьйцуш, цхьаболчара 10 шо доккху, вукхара Ӏулван вуьйцуш, 10 шо доккху, вукхара, Ибн Баз вуьйцуш, 10 шо доккху, вукхара такфир вопрос дуьйцуш, 10 шо доккху, вукхара Ӏузр юьйцуш, 10 шо доккху, и ша мел долу дин цу гондахь хьийзаш долуш санна. ТӀаккха юккъе олу вай хьал дицло царна. Вай хьал дицло, вай къоман хьал дицло, вай цӀахь лелаш долу хьал дицло, нахана юкъахь леларг дицло, и ша мел долу дин иза долуш санна. Тахана и хьан къоман нохчашна, масалан, Ибн Бази, Ибн Ӏусаймини, Албани уьш муьтӀахь хиллий, ца хиллий, паччахь шен такфир деш хиллий, ца хиллий аьлла. Абсолютно царна йовхаш йийла долуш хӀума дац иза. Тахана хьайн къоман оьшург, царна юкъахь леларг, церан лазам, церан сингаттам, иза дийцахь, царна кхача ден дин. Тахана Ибн Ӏусайминца Ибн Баз хӀуъа динехь, масала, хьан нах, хьан къоман юкъахь болу нах ма бу, Делаца накъост веш лелаш, дийнахь буьйсина, масалан. Царна дӀакхача ден дин, дӀакхайкха ден тавхьид, масалан. Бакъдерг дӀаала ахь, масалан. Иштта хьал ду-кх, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Со могуш йоцу доьзалхо ю боху. Цунна пенси ду вахьа дуьйлуш. Цу тӀера дала дезий закат боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. И закат, дала дезаш долу даьхни тӀекхаьчча, иза могуш далехь дацахь башхалла яц, иза берийн ахча ду иза. Иза, масалан, 800, 900 тысяч хьалкхочу-кх, масалан. Ну, 600, 700 точно дага ца догӀу, но 85 грамм чистого золота ду-кх иза. Вай где-то тахана, деши суна это 100 доллар доьху цхьана граммах. 8500, 8600 хуьлу-кх иза. Долларгахь лерича. Иза оцу мехе хьалакхаьчча, шаре даьллий ахча. Шаре даьллехьа, цу тӀе закат дала деза. Иза Ӏилаш дуй ахча, масалан, оцу берийн ахча ду, Ӏилаш ду иза. Масалан, 10 тысяч доллар хьалакхетта иза, и Ӏилаш ду-кх иза. И шарахь 2,5% цу тӀе дӀаяла еза, то есть 250 доллар дӀадала деза цу тӀера закат. Валлаху аӀлам. Иза, могуш доцуш бер делахь, цунна велис дӀалуш ду иза. Да валехь, нана елехь. ХӀитан зудчун неӀаре эхь йиш юй боху, тӀе доьзал ма буй сан цу чохь бохуш. Хьовсалаш, и хаттар сих-сиха догӀу, и хаттар, и нана юкъахь лелаш долчу тера ду иза. Оцу зудчун царна цхьа а юкъаметтиг хила йиш йолуш яц шуна. Масалан, йитан йолу зуда, долар яьлла йолуш йолу зуда, иза, цуьнан цхьа а яц, цуьнан берийн нана ю, цуьнан цхьа а яц, цуьнан царна юьстах вийла йиш яц, я цуьнга язо йиш яц цуьнан, я цуьнга телефон етта йиш яц цуьнан. Цунах иза, нехан зуда йолуш санна ларвала везаш ву иза. ТӀаккха неӀаре ваха йиш юй шен, бер хьакхайкха ваха йиш юй, аьлча ваха йиш ю, неӀаре ваха йиш ю. Бер хьакхайкхина, бер арадаккха а йиш ю. Масалан, зуда иза йогӀуш ву аьлла, шен берашца царна связи а ваьллачуьра ара а яьлла, масалан, иза чу вахийта а йиш ю. Амма, и хӀума, масалан, юьстах валар, ша цхьа а висар, къамелаш дар, телефон еттар, иза, лардан дезаш. Нехан зуда ю-кх иза. Нехан зуда ю, цунна бер, масалан, шен бер дига йиш йолуш ву иза, шен берийн зӀене вала йиш йолуш ву иза. И цхьа галдаьлла ма дац. Амма, оьхьаза вийла йиш йолуш вац иза. Муххале а хилла йолу зудчуьнца царна кхин а чӀогӀа ларвала веза, хӀунда аьлча цу шинна юкъахь питана дала, сахьт бен дац. ХӀунда аьлча иза цунна евзаш ю, цуьнца оьхьаза хилла ю, кхидерг ду, кхидерг ду. ТӀаккха кхечу зударшца царна цо эр доцург ала йиш ю цуьнга. Кхетий хьо? Цундела и хӀума лардан деза цо. И хӀума лардан деза. ТӀаккха, муххале а даже вайна тхан хаттарш муха оьху? Хуьлий, масалан, йолуш йолу зуда ю, иза хӀуъа дина цхьана кертахь цуьнца Ӏен гӀерташ, иза маго, и Ӏен магадан гӀерташ цхьацца хӀуманаш леладо. Муфтияте вайда цхьанхьа цхьа кехат язйо боху, цуьнца цхьана кертахь Ӏен мегар долуш. И хӀуманаш, даьржина-кх уьш нахана юкъахь. Ца мега шуна, кхоуза йитина йолу зуда юй, иза хьуна юхаерзо мегош дац, я иза хьуна цкъа а мегаш яц, иза кхечанхьа маре а яхана цӀа яллалц. Ткъа цундела и хӀума лардан дезаш ду. И хӀума лардан дезаш ду, иза нехан сий ду иза. Нехан сий ду ахь дойуш дерг. Иза ахь, масалан, ахь цуьнца цунах ца товш йолу юкъаметтиг хуьлахь, хьан цунах жоп дала дезар ду. Берийн нана яра аьлла, цигахь цхьа а поблажка яц. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Вовшийн хьоьжуш цхьацца, къовсам бу. Иштта Делан некъа тӀе арадовла деза аьлча, иштта ма-диччахь Ӏилма Ӏамо дезаш хила, цкъа дуьххьара Ӏилма а доцучу Ӏамал нийса ца хуьлу, кхин ялх ша, ворхӀ ша цкъа дуьххьара Ӏилма Ӏамо деза вай бохуш. Хаттарш ву-кх иштта, цхьа Делан некъа тӀе арадовла деза вай аьлла бевзаш юкъа хьахийча, цунах тӀехь цхьа эр дара. Делахь иза, муха дича, и цу агӀора, ю кху агӀора дӀа хьаийза йиш йолуш. Дац и хӀума муха дича, масалан, гӀазотта тӀедоьжначул тӀаьхьа Ӏилма Ӏамадан йиш йолуш вац хьо. Хьо гӀазот дан дезаш ву. Хьуна фарз Ӏайна а хилла тӀедоьжначул тӀаьхьа, хьо бусулба валехьа, хьуна, и гӀазот тӀедужуш ду. Хьо цхьанхьа ваха а вахана, масалан, цхьанне бусулбачу нахана цхьанхьа гӀо дан воьдучу цхьанхьа, фарз кифаят долуш меттиг хилча-м, да, иштта меттехь ала йиш ю иза. Да, иштта меттехь Ӏилма Ӏамадар, кхидерг, массо а хӀуманна неӀарш йиллина ю. Амма фарз Ӏайна тӀедеана лаьтташ долуш гӀазот дан дезаш, мел верг, воккха верг, жима верг, йоӀ ерг, саг верг, мел верг, гӀазот дан дезаш волуша, вай, гӀазот далайца Ӏилма Ӏамо деза, ТӀаккха цул тӀаьхьа вай мел верг хьан да, нана, мел верг вен ма вийнехь, как раз хьан цӀа вогӀур ву хьо, Ӏилма Ӏамийна ворхӀ шарахь. Аьлла, иза лар тӀехь дац иза. ХӀунда аьлча хӀоранна а шен барам хила безаш бу, хӀора хӀуманна а шен барам хила безаш бу. Ӏилма Ӏамо дезаш ду, Ӏилма муха дича, цхьадерг фарз Ӏайн ду, фарз кифая дерг ду. То есть, масалан, Дела цхьаъ вар, хьарам-хьанал къастадар иза, массо а бусулба сагана тӀехь ду иза. И цхьа догӀу кӀоргера Ӏилма дац иза, бусулба сагана хаа дезаш долу хӀуманаш ду-кх уьш. То есть Дела цхьаъ варх лаьцна дерг хуьлийла иза, я хьанал-хьарам дерг хуьлийла иза, масалан. Я ламаз хуьлийла иза, я марха хуьлийла иза. То есть фарзанаш дуй, масалан, бӀогӀанаш дуй, ислам дин бӀогӀанаш. Уьш хаа дезаш ду бусулба сагана. Амма хӀинца иза, и гӀазот дӀакъовла гӀертара, масалан, Ӏилма Ӏамо деза вай тахана, гӀазот, Ӏилма а доцуш дина долу гӀазот, гӀазот хир дац бохуша, иза цхьа шатайпа, шайтӀан неӀ хир ю-кх иза, валлаху аӀлам. Цхьаболу нах Ӏехош дуй. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. P2P арбитраж лелае мега боху, USDT оьцуш, духкуш, простыми словами, скупка и продажа доллара, криптовалюты в интернете, я этого зарабатываю процент боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. P2P эца йиш йолуш ду, иза, то есть адамера адаме ду-кх иза. То есть ши адам вовшаха цхьаъ вукхунна ахча дургуш ву. Ша P2P, то есть там моментальный сделкаш ю-кх уьш. Моментальный сделкаш ю цигахьа, ца мега аьллачара иза, цигахьа мажлис хуьлуш яц, мажлис хуьлуш яц, валюта хуьйцуш бу уьш вовшах. Ша P2P валюта хуьйцуш ма буй уьш, масалан, рубль на доллар я лира на доллар хуьйцуш бу уьш. ТӀаккха окхунна яра деза, вукхунна важа деза, цара тӀиг-тӀигал доккху иза. Кху счёт хьатосу, вукху счёт хьатосу, и вовшах хийцало уьш. ТӀаккха иза муха дича, оцу биржу подстраховаться а деш, иза тешаме меттиг ю иза. А цигахь, ну, кинуть ван, кӀезиг шанс ю-кх цигахь, цхьа новички шен хила мега цигахь, но вуьшта, и злоумышленникаш хила-м хуьлу цу чохь. Амма ша и меттига мажлис цигахь хуьлуш ю, то есть шарӀани диллича цигахь иза эца а, дохка а, хьайн мах хӀоттабан оьцу ахь, ша обмен валюты ю-кх иза. Обмен валюты вайн ма хаарий мегаш ю, то есть хьайн мах хӀоттабина, муьлхха валютан хьайн мах хӀоттабина, эца а йиш ю хьан иза, юха йохка а йиш ю хьан иза. Ахь цундела, масалан, 79-ах дӀадург ахь иза, то есть 79-ах хьаоьцу ахь иза, 81-ах дӀадург ахь иза, масалан. Иза ший ордер дӀа а хӀоттий. Иза цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац, иза мегаш ду, цигахь галдаьлла шарӀан дуьхьал долуш хӀума дац, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Если человек был бывшим кадием какого-либо района, соучаствовал и помогал в МВД, и его отстранили от этой должности, и он не сделал тобу, какое положение? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша балхара дӀаваьккхина Ӏедал болх беш хиллехь, мотт бетташ хиллехь, масалан, МВД сотрудничать деш хиллехь, то есть ша динах вохош долу хӀуманаш цо лелош хиллехьа, тӀаккха иза ца лууш ша дӀавоккху-кх балхара, масалан, Ӏедал балхара дӀавоккху-кх иза цигара. ТӀаккха оцу сагера тоба дан дезаш ду, оцу саго тоба дан дезаш ду. ДӀаваккхарх тоьаш дац иза цигара, дӀаваьлла лоруш вац. Цо тоба дан дезаш ду иштта меттехь. То есть ша даш хила долу къа дуй, я пенси ваха иза, масалан, сотрудник хила, Ӏедал белхало хила, Делан мостагӀа хила, стукач хила, масалан, бахой. Цул тӀаьхьа отставке ваха иза. Я дӀавеххи иза, дика вац аьлла, дика белхало вац аьлла. Иштта меттехь волуш волу саго тоба дан дезаш ду. И тоба цуьнгара билгалдаьлла, цунна хьал хийцалуш дац. Цунна хьал хийцалуш дац. Цундела оцу сага тоба дан деза. Я цуьнга, масалан, кхайкхам бан беза, я хьехам бан беза. Может, ца хууш а хила мега иза, масалан, ша балхара дӀаваьлча, хӀума дацара, дӀавелира ша, хӀума дац, дӀавеххи-кх со аьлла, Ӏаш хила мега. ХӀинца законна бусулба саг вара со бохуш. Оцу сагана дӀакхачо деза иштта хьолехь, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Является ли мясо, заколотое не по шариату, наджасом боху? Например, хьарам колбаса, сосиски, церах куьг оттаделча, куьйгаш дила деза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша, то есть куьг тӀе оттаделча, ламаз духуш, я иза наджас долуш, Аллаху аӀлам, иштта, ша маънави, то есть даа мегаш дац иза, даа мегаш дац иза, хьарам ду иза даа. А цунах куьг оттаделча, ламаз духуш, я дила дезаш куьйгаш, Аллаху аӀлам, иза ша наджас, иза наджас, непосредственно ша как материал наджас ду дац, иза тала деза, но вуьш ша даа мегаш дац иза. Даа мегаш дац, хьарам ду. ТӀаккха, и, масалан, цицкан, жӀалан, акхарон дӀадала йиш ю иза. То есть даийта йиш ю иза. Амма шен даа йиш яц иза. Валлаху аӀлам. Ламаз тӀехь аттахьаг деш волуш, истиӀаз, басмала декъча хӀумма дуй, ламаз тӀехь аттахьаг деш волуш. ИстиӀазат, басмала деана дац аттахь доьшуш хан. АӀузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Иза, аӀузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Ламаз, сурат доьшуш хенахь, я Фатихьат доьшуш хенахь деана ду, ша истиӀазат дар, бисмилла дешар. ТӀаккха иза доьшуш хилча цигахь деша деза, иза вуьшта аттахь доьшуш хенахь, иза ша дӀадолош ду, аттахьияту лиллахи вассалавату ваттаййибат аьлла. Цундела цигахь я бисмилла дац, я истиӀазат дац. Валлаху аӀлам. Фарз ламаз тӀехь дуьненан хӀума доьхуш, доӀа дан мегаш дуй боху, и после ташаххуда деш долу доӀанах лаьцна дийца. Муьлхха а ламазехь аттахь дина, аттахь дешна ваьллачул тӀаьхьа, салам даллай, масалан, я ша сужудехь, муьлххачу хӀуманна доӀа дан йиш йолуш ду. Иза, масалан, маслахьат, то есть дуьненан хӀума хуьлийла башхалла а яц-кх иза. ДоӀа иза далехьа, гӀиллакхах вухуш доцуш иза доӀа далехьа, иза дан йиш йолуш ду. То есть муьлхха а мегаш долу доӀа дан йиш йолуш ду-кх ламазехь, дуй. Я дуьненан, эхартан, масалан, цхьадолу доӀанаш дуьне юкъахь долуш волу, цхьадерг эхарт юкъахь долуш волу. ТӀаккха, иза, масалан, аттахь дешначул тӀаьхьа, дуккха доӀанаш деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и диъ хӀуманах ларвар доьхуш дерг деана, Ӏазапий, жоьжахатий, даджалий, тӀаккха фитанний, царах ларвар доьхуш дерг деана. То есть, дуьненан, эхартан фитанашах ларвар доьхуш деана. Иза уьш деана ду, уьш дарра, уьш дешара, хийца а хуьйцуш, цхьаболчара хийца а хуьйцуш, дича дика хир ду олуш, хӀунда аьлча дуккха а ду цигахь деана доӀанаш. Мала, аттахь дешначул тӀаьхьа салам даллай доьшуш долу доӀанаш. Валлаху аӀлам. Шена хууш дерг доьшур ду-кх цо, цхьаъ дешна, шиъ дешна, кхоъ дешна. Ша свадебный процесс, непосредственно цхьа муха цунах барам гӀоттина, я цхьа билггал, цхьа иштта хила деза, иштта хила ца деза аьлла деана хӀума дац, свадебный процесса ша ян йиш йолуш ю, цигахь хьарам-хьанал къастадичхьана. То есть зударий боьрша нах вовшах бетташ, ловзаргаш деш, эшарш лоькхуш, актёраш кхойкхуш, тӀаккха, и хӀуманаш леладе йиш йолуш дац. Муьлхха хьарам хӀуманна къаьркъанаш дуьтуш, муьлхха хьарам долуш долу хӀума леладе йиш йолуш дац. ТӀаккха, масалан, боьрша нах, зударий шаьш болуш, тӀаккха, кечйина йоӀ йолуш, тӀаккха кхайкхина хьеший болуш. Иза муьлхха а дан йиш йолуш ду. Нехан Ӏадаташ тайп-тайпана хуьлу, и Ӏадаташка доьрзуш ду иза. Амма динехь деанарг иза нах кхайкхар ду, то есть нахе кхайкхар ду, цхьа уьстагӀ бийна нах кхайкха аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха дукхах мел кхайкха дика ду, цунна комаьршалла ю, нах бузбар ду-кх иза. ТӀаккха сагӀа даккхар хуьлу иза. И самукъадаккхар ду цу дийнахь, масалан. То есть, зударша шаьш шайн самукъадоккху, боьрша нах шаьш шайна юкъахь самукъадоккху. Иза деанарг ду. Амма Делан дозанаш лардичхьана цигахь. Делан дозанаш лардан деза, кхидӀа дерг муьлхха а хӀума мегаш ду цигахь, валлаху аӀлам. Нанас бина болу вежарий махьрам буй боху кхечу стагана бина балехь. Уьш, бичхьана цхьаьна Ӏаш хилча. Бу дера, нанас бина болу вежарий махьрамаш бу дера-кх. Нанас бинарш бу, нанас баккхийнарш бу, нанас дена бинарш бу, нанас кхечунна бинарш бу, кха дена бина берш бу, дена кхечанахь бинарш бу. Уьш мел берш а махьрамаш лоруш бу. То есть иза, хьуна ваша ву аьлларг вуй, нанас вина хуьлийла иза, дена вина хуьлийла иза, нанас дена вина хуьлийла иза. ТӀаккха я нанас вакхина хуьлийла иза. Уьш мел берш а махьрамаш бу. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ӏедал болх бина дӀаваьлла тоба дина волу саг, цунах шен цигахь болх бина луш долу пенси, аьлла дохуш долу пенси хьарам, хуьлий цу пенсех дӀахада везаш хуьлий боху, Алла реза хуьлда. Баракаллаху фик. Делахь иза, пенси, масалан, цхьа болх бина аьлла, я, масалан, цхьа стаж ю аьлла, цунна пенси Ӏедало луш делахь, я хӀинца данный момент болх беш волчу, Аллаху аӀлам, иза хьарам хир ду аьлла ца хета. Амма, тоба дичхьана коьртаниг иза ду, тӀаккха цара цунна ахча луш делахь, илла-билла луш делахь, иза, хьарам хир ду аьлла ца хета цунна, Аллаху аӀлам, данный момент болх беш ца хилчахьана. Я и мой друг должны одному деньги. Мой брат сказал, что сам отдаст эти деньги за меня и за себя. Даже если он не отдаст, и я умру, например, буду ли я наказан за то, что я или брат не отдал долг? И хьал, и декхар де даккхар ду иза. Хьавалат олу цунах, динехь хьавалат боху, цхьа перевод боху ду, цунах перевод долга. Ай дан йиш ю, масалан, саг олу-кх, аса хьуна тӀе дӀалур, сайна тӀелаьцна олу-кх аса. Цо тӀелаьцна теш хила веза, масалан, декхархочун хьалха теш хила веза. Ткъа иза зафиксировать дан деза, и цо тӀелацар дуй, масалан. Цо шартӀан царна тӀелаца йиш ю иза, масалан, хьо дӀа ца даллуш, велла дӀаволахь, ша шена тӀе лоцу хьуна аьлла. Я дийна волуш а тӀе лоцу цо иза. Ас сайна тӀе лаьцна хьуна, са ма гатделахь, декхар сан ду хьуна аьлла. Цо ахьа хьайн декхархочуьнга хаам бо иза, саг шена тӀе лаьцна хьуна, со хьуна декхар вац хьуна аьлла. Цо цунна хаам бан беза, иза ма-дарра лело дезаш ду иза. Иштта цхьана на словах цхьа хӀума ала аьлла, цул тӀаьхьа, неопределённость йолуш, тӀаккха цо мукъарло ян йиш йолуш, инкарло ян йиш йолуш, латтийта йиш йолуш дац, декхар нехан хьакъ ду, цундела ахьа билгалдан деза иза. Иза Дала Къуръан чохь ма-аллара, Суратул Бакъара чохь ма-аллара: «Иза тадаянтум фактубу», аьлла-кх Дала, шаьш декхар доккхуш хилахь дӀаязде аьлла. ДӀаяздан дезаш ду иза. Тахана масала декхар доккхучу хенахь дӀаязо деза, иза дехьа доккхучу хенахь дӀаязо деза. Цундела, цо шена тӀелаьцна, билгал тӀелаьцна, цунна сецна хиллехь иза, тӀаккха цо и дӀа ца лахь хьуна цунах цхьа а бехкам хир бац, то есть цхьа а бехк хир бац. Амма, цо и шена тӀелаьцна ца хиллехь, билгал цо шена тӀелаьцна ца хиллехь, хьо ву иза дӀадала дезаш в основе. Валлаху аӀлам. Экстремальный хӀуманаш леладан мега боху. Масала, кеман тӀера чу къийсалуш, парашютца или чехка мотоцикл хехкар. Ша и адреналин лийца, лелош долу хӀуманаш мегаш дац, иза хьарам ду, масалан, шен дахар кӀелгӀиттош, самукъадаккхархьама, я адреналин хьаладаккхархьама, я хӀума бахар экстремально хӀуманаш леладан чисто самукъадаккхархьама, леладан мегаш дац уьш. Ахь сиха машен хахка йиш ю, я сиха машен хахка йиш йолуш ю, хьашт далехь, масалан. ТӀаккха, сиха машен хахкара цхьа мо, цунах, во-первых, иштта цхьа экстремально хӀума дац иза, я мотоцикл хуьлийла иза, я машен хуьлийла иза. Хьуна хахка хиъчхьана. ТӀаккха хьо дозанал сов тӀех ца вийлчхьана, масалан, сацалур йоцучу агӀор ахь ца хихкичхьана, адамаш дайа ца дайичхьана. ТӀаккха, парашют тӀера чу кхиссавалари, до цхьанхьа, хӀун олу цунах аьлла, американский горкаш тӀе вахарий, и цхьа долуш, цхьа а хьашт доцуш долу, дахар кӀелгӀийттош долу хӀума, иза мегаш дац, цхьа хьашт долуш лелош иза дац. Масалан, парашют тӀера чу кхийсалуш ву эскархо, масалан. Иза Ӏама, иза цуьнан болх бу-кх иза, масалан, парашютист ву-кх иза, в основе, десант ву-кх иза. Иштта меттехь чу кхийсалуш йиш ю, цунна Ӏама йиш ю, иза цунна, то есть, иза пайда беш валехь, масалан, бавай. То есть эскар балхана иза лелош, тӀеман говзаллан иза лелош хилча бохург ду-кх иза. И экстремальный хӀума дуй. Амма чисто шен самукъадаккхархьама, шен хазахеташ ду аьлла, я шен самукъадаккха лаьа шена аьлла, дахар кӀелгӀийттош долуш долу хӀума, иза леладан мегар дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша, аса медресехь доьшуш долу берашна етта йиш йолуш шайн, цхьа нийса цхьа хӀуманаш тоха йиш йолуш шайн, цхьа бакъо йолуш динца хӀума дуй те вай? Ша и берана Къуръан Ӏамочу хенахь, я цхьа хӀума Ӏамочу хенахь, я хьоьхучу хенахь, тоха магадина Ӏелимаш наха, тоха, етта ца магадина, тоха магадина. Тохочу хенахь иза, цуьнан барамаш бу. Тухучу хенахь, масалан, чов юьтуш, я межиг яггош, я чов юьтуш, я сов чӀогӀа етта йиш йолуш дац. Масалан, ахь цунна тухуш хилча, дечиг елехь, масалан, сара балехь, масалан, я куьйга юкъе тухийла ахь цунна, я, масалан, тӀехьа тухийла ахь цунна, тухуш хилча, иза, чов юьтур йоцу агӀо лело езаш ю. Масалан, цӀока йоккхуш, я синякаш йохуш, я межиг яггош. Къизалла лело йиш йолуш вац хьо. Къизалла тахана, хьайн беран тӀехь, хьайн беран тӀехь, хьайн сиха хьадаьлла беран тӀехь лело йиш йолуш вац хьо, нехачарна тӀехь муххале лело йиш йолуш вац хьо. Ткъа цундела цигахь доза ду лардан дезаш. Човхо а мег, тоха а мег, тӀаккха, цхьацца гӀуда детта а мег, масалан. Хуьлий цхьа наказание ю тайп-тайпана, цхьа мегаш йолуш йолу. Хуьлийла иза там хьалагӀаттийна, масалан, урокехь ваха ца хаийту кхаъ иза, масалан. ТӀаккха иштта хӀуманаш, леладе, то есть бахьанаш леладе йиш йолуш ду воспитание ю, как именно бер кхиочу хенахь. Амма, и цхьаболчу наха ма леладаре, и сов тӀехуьйлуш, цунах самукъадуьйлуш, леладе йиш йолуш дац, берашна тӀехь къизалла латто йиш йолуш яц. Бер динах чам бер бу, Къуръанах чам бер бу, и хӀума тӀехь леладича. Масалан, бахьана. Цундела хӀора хӀума а шен доза а долуш. Амма Делан Элчане хьо хьаьжча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беран етташ хила аьлла деана дац. Анасо ша 10 шарахь Делан Элчанца кхиъна ву, жиман бер долуш дуьйна дахь, шега цхьа оза, яра хӀунда ца дира ахь, я хӀунда дина ахь аьлла, цхьа оза човха ца вира цо ша оза 10 шар чохь аьлла-кх Анасо. Ткъа цунах, амма Делан Элча ву иза, яра Анас ву иза, ша тайпа ду иза муха дийча, амма човхо везаш верг хуьлу, дӀакхето везаш верг хуьлу, аьлларг ца деш верг хуьлу, Ӏама ца еш верг хуьлу, хуьлуш бу уьш. ТӀаккха цхьаболчарна гӀажи, мотт бен кхета ца кхеташ хуьлу цхьадолу бер, масалан, боху вай. ТӀаккха, иза ша ду иза, масалан, муххале а ден-ненера пурба а долуш, масалан, тугӀе а хууш, муха тугӀа а хууш, хилча цигахь галдаьлла хӀума дас-нанас а ма тугӀе, масалан, беран, цо кхеча ца хилча, масалан, боху вай. Вай массара а тухуш ю-кх иза. Амма яц, масалан, муха оцу нах ала, кегго а гӀерташ. ХӀо синякаш йохуш, межеш кегош. Иза дан ма дац, шен беран тӀехь ма ца леладо иза. Ну, хьераваьллачо лелор ду иза, и хьераваьлла, шен берана а, нехана а лелош хуьлу-кх иза дуй. Валлаху аӀлам. Воккхачун хьалагӀаттар гӀиллакх. ХьалагӀаттар гӀиллакх ду, и, леладар вон ду я дика ду боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Иза воккхачун хьалагӀаттар муха дийча, нохчашна юкъахь гӀиллакх лоруш ду. ГӀиллакх лоруш ду. ТӀаккха, и воккхаверг ша шен нах хьалагӀитта лаар дуй, иза дика дац. И Делан Элчано хьадисехь хьахдина ду. Делан Элчано шена хьалагӀитта лууш волу саг вуй, и ву хьехавинарг. Хьадисехь. Амма и воккха саг чу веача, цунна лераман хьалагӀаттар иза гӀиллакх ду. Иза муххале а, иза деана а ду, Делан Элчан суннатехь деана а ду иза. Делан Элчано шен йоӀ пӀетӀамат чоьхьа яьлча хьалагӀоттуш хилла аьлла, цунна дуьхьал волуш хилла аьлла деана. ХьалагӀоттуш цунна дуьхьал воьдуш хилла аьлла деана. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд чу вогӀучу хенахь маьждиге, «Къуму иля саййидикум», аьлла долу хьадис. Иза а даладо Ӏеламнаха цу хьокъехь, хьалагӀовтта шайн эла ву шуна аьлла. Шайн элана хьан дуьхьал хьалагӀовтта аьлла. Дуьхьал гӀо бохург ду-кх иза. Лерам бе бохург ду иза. Ткъа и лерам барх галдаьлла хӀума а дац. ХьалагӀаттарх воккхаверг саг чу веача, я лерам болуш волу саг, Ӏелим саг чу веача хьалагӀаттар, муххале а гӀиллакх ду-кх иза. Цхьа хенахь а гӀиллакх ду иза, хӀинца а гӀиллакх ду иза. ТӀаккха амма и шена хьалагӀитта лаар дуй, иза кураллах лоруш ду. ХьалагӀитта лаарх дуй, масалан, хьалун ца гӀетта, со чу веача бохуш долу къамел дуй, масалан. Я цхьаболу баккхийчу нехан а хуьлу иза, масалан. Цхьа хьала ца гӀеттих, бӀаьрг ца кхетта кхидерг, масалан. Я ца хаьа цунна хьалагӀатта веза, масалан. Цунна коча воьду иза. Хьалун ца гӀотта хьо, масалан. ХӀун дан дан, гӀиллакх хуй ца хаьа хьуна, кхидерг олий. И коча эха бахьана дац иза. ХьалагӀитта, нах шена хьалагӀитта лаар дика дац. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехадинарг иза ду. Валлаху аӀлам. Сайна иштта, уллинца бусалба вежарш чӀогӀа алсамдаьлла тӀаьхьарчу хенахь бӀаьрг кхийчу бусалба цумах. Хьуьца маьждиг чу леш кхин вежарий хуьлу, тӀаккха цхьа маьждиган дакъа лаца гӀерташ хуьлу уьш, амма и спортом аса ахьа любойчо еш, нохчийчо еш хуьлуш ма ду иза, делахь, АллахӀ дуьхьа иштта Ӏалам ца доху сацийнарш ма бу спорт дуккха. Латар тӀаккха вежарша и цхьа видеош дӀасакхуссу, масала, лечу цхьа нохчи вала, а цунна и видеош, рассылка олу хаза, статус, сторис олу цунна, кхуш. ТӀаккха иштта яржучу тӀехь музыка хуьлу, и долуш, долуш, и гена долу тӀаккха, и гена долуш, шайга хьаьнгахула долуш хуьлу и гена, маьждиге лелаш а волуш. Цхьа маьждиган дакъа лаца гӀерташ а волуш, саг а хуьлу. ТӀаккха и цу юкъахь гуш а волуш, и кхин тӀе вогӀуш шайга вац гӀийла, цул а кхин дуккха гӀийла волу, цхьа келкъузахь Европе хьавеана кхин хуьлу. Хьажа, аса иштта и лелош, аса тӀаккха кхин чу иштта рассылка йо, музыка йолуш, йолуш, иштта цхьа нахана юкъахь Ӏуьйхьаза йолу, Дала хьарам дина хӀума. Иштта хьолехь, иштта сага дожош волчун хьал муха ду те? Баракаллаху фикум. Ва фика баракаллах. Дела, и нах муха дийча тахьа, масалан, и нохчи балахь, мила балахь, бусулба берш, масалан, оцу ММА юкъахь, UFC юкъахь, кхечанхьа лечу болу нах, уьш цхьа, уьш клоунаш ма буй, уьш муха дийча. Уьш тахан лоруш болу гладиаторш бу-кх уьш. Нехан дуьхьа, нехан самукъадаккха леташ болу нах бу хьалха, байа а бойуш, паччахьаший, нехан къоман самукъадаккха леташ хилла-кх уьш вовшах, масалан. ТӀаккха тахана иза ду цара лелош дерг, и гладиаторш бу уьш, нехан дуьхьа берзина бевлла, нехан бетош юхош, берзина бевлла зударшна юкъе дӀа а гӀуьттуш, церан куьйгаш луьйцуш, керстанехан байракхаш ийеш, керстанехан я керста паччахьаший самукъадуьйхуш, уьш хеста а беш, шаьш толам беккхича, лелаш йолу, муха оцунах, ледар хӀуманаш ю уьш. Уьш ледар хӀуманаш ю. Уьш нохчи хилча, бен башхала яц иза. Делан дозанаш лара а ца деш, хьарам хӀума лелош волу сага, тахана, масалан, я верзина ваьлла леташ волу саг, я бетош юхош волу саг, я оцу нахана юкъахь лелаш волу сага, иза не то, что со статус тӀе гӀитто, иза порицать деш цо гӀиттош вацахь, я иза билгалвеш, цунна хьал билгалдеш, иза гӀиттош вацахьа, муххале а цунна видео, масалан, цунна дозалла деш, цунах дозалла деш, нохчи хьалха ваьллай, первый ваьллай, хьайнех динг динай бохуша, иза муххале а инкарло йийш хӀуманаш ду уьш. Милла а валехь ба вай иза, и лелош бусулба ахишка валехь, милла а валехь иза, и хӀума йоккха, доккха мункар ду иза тахана. Паччахьаший инструмент ю, инструмент, один из инструментов. Делан мостагӀий один из больших инструментов ю иза тахана. И UFC, MMA, ва хьайнех динг, цу тӀехула шайн пиар еш, шайн хӀума даржа а деш, и Делан мостагӀий цу тӀехь шайн хайп лоцуш Ӏаш бу. Ткъа оцу наха церан хьал даздеш, хьал айдеш, нахана юкъе гӀар доккхуш лелаш тахана гуш ду-кх вайна иза. И жӀаьлеш тахана уьш мел дукха деза паччахьашна, масалан. Уьш йисте даьхна лелаш бу уьш, уьш базбеш, царна машенаш луш, царна кхидерг деш, кхидерг деш. Элаш, элой санна лелабо уьш. Уьш лета мел лета. Летта ма бевллехь, жӀаьлеш санна дӀакхуьйсу, масалан, баргалш санна дӀакхуьйсу, масалан. Цундела, даже цхьа оза эшча дӀакхуьйсуш меттиг ю. Цундела сийсаз болх бу иза. Баккхий сийсаз белхаша, баккхий, доккха, йоккха сийсазалла ю иза. Тахана оцу юкъахь леташ йолу жӀаьлешна а хаьа, иза мел сийсазалла ю. И халахетарг хӀун ду хаьий цу юкъахьа? И леташ берш буй, хӀинца ахьа боху, и яржош берш. И леташ берш а типа шаьш цхьа ахишкаш бу бохуш, лелаш ма хуьлу уьш. Мажош дӀа а йогӀуьйтий. ПӀелгаш ийдеш дац, толам беккхича. Цхьа Палестинан цхьа хӀунах динг цхьа ала а гӀеш. Газехь болчарна, дӀавахийтайша со бохуш, мохь хьоькхуш. ТӀом байтайша соьга бохуш. Ткъа нахана хьалха цӀерхазман лелош. И ша летар ду цӀерхазман. ТӀаккха цигахь лелош ду хӀуманаш ду цӀерхазман лелош. Ткъа цундела сийсаз хӀума ду иза. Сийсаз хӀума ду иза бусулба сагехьа. И летар товш дац, цуьнга хьежар товш дац, цунах дозалла дар товш дац, иза яржар товш дац. Бусулба сагигахь дуй. ХӀунда аьлча уьш кхин хӀумма царна даже хьарам хӀуманаш дуьйцур дац вай, гинийн цхьа берзан бевлли, дика ду беттош йохе, хьарам ду эр дара вай, кхидерг хьарам ду эр дара вай. И хьарам хиллачул тӀаьхьа, и хьарам хилла сецча делахь-м галдаьлла хӀума дацара иза. Галдаьлла хӀума дацара боху ду, иштта кхераме дацара иза. Амма иза тахана иза Делан мостагӀий буй, уьш базбеш, церан хьал тодеш, церан хьал даржадеш, царна гӀо деш, царна гӀоьнчий бу уьш. Церан эскар юкъахь, масалан, эскархой буй, эскархо ца беш болу пайда боккху царна, оцу жӀаьлеш, масалан. Цу юкъахь летар царна дуй, и ахишкаш буй, масалан. Ткъа цундела и хӀума чӀогӀа ирча хӀума ду иза, ирча боьха даьржина хӀума ду иза тахана, вайн юкъахь цхьа чӀогӀа даьржина долу питанаш дуй, оцу питанашах питана а ду иза. Тахана бусалба вежарий цу юкъахь, бусалба вежарий бу бохуш берш, цу юкъахь летар, то есть динах кхеташ болуш, суннатах кхеташ болуш. Суннатан ахӀлу бу шаьш бохуш, лелаш а болуш болу нах цу юкъахь летар ду, оцара летачаьрга хьежар, уьш царах дозалла дар, уьш баржабар, цаьрца статус гӀиттаяр, иза а ду. И ша мел дерг а питанах питана ду иза. Инкарло е езаш хӀума ду иза. Хьайна дуьхьал кхеттехь, хьайца ваха хиънехь, цунна хьехам бар, цунна хьехар дар, иза дине кхайкхар, иза Ӏаддитта цуьнга алар, цунна инкарло яр, муххале и ду бусалба стагана тӀехь дерг. Вай уьш базбарий, уьш баржабарий дуьйцур дац вай. Валлаху аӀлам. Аса барбах лаьцна ду йо цу кхин догӀуш хӀума. Барба, ша барба, именно барба новкъа яц, барба дика ю, дика спорт а ю барба. Единственное, аса барба юкъахь долуш долу хӀума дац, иза церан духар дукха оьсал долуш долу. И тӀелетта долуш долу, и мел йолу хӀума тӀе а яьккхина, мел бу пха тӀе а беккхина церан, и тӀеюхуш йолу ласийна яц. И тӀехь духар доцуш санна ду-кх церан духар. Верзина волуш санна ву-кх иза, дуй. ТӀаккха, и духар ду цу юкъахь чӀогӀа ирча, и борьба, именно вольная борьба эр ду-кх вай, масалан, там, вайн йовзуш йолу борьба ю-кх иза. ТӀаккха, иза ду, масалан, тахана, цигахьа, тахана, масалан, и грэпплинг олуш йолу хӀума ю-кх, масалан, цу юкъахь уже духар догӀа йиш ю, дегӀ дӀахьулдан йиш ю, Ӏоврат дӀакъайладаккха йиш ю. Джиу-джитсу ю, масалан. То есть дуккха ю-кх уьш, то есть оьсал хӀуманаш юкъахь доцуш, дуккха ю-кх уьш. Хьанал некъ лаха луучун дуккха ю-кх уьш, дуй. А борьба юкъахьа, уггаре галдаьлларг иза церан духар ду. Духар чӀогӀа, сийсаза чӀогӀа оьсал духар ду-кх царна тӀехь дерг, дуй. Валлаху аӀлам. Духар дан дац царна тӀехь, ласийна ю-кх царна тӀехь. Цунах ласийна ала а олу моьтту цара шаьш. Трико олу цара, цунах олу цара. Трико. Ага, трико. Трико ю-кх. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Керст пачхьалкхехь, церан правоохранительный органаш хьалаьцча, валан судебная система приговорить вина. Приговорить вича, хьайн тоьхна йолу хен царна, церан, второй инстанции, третьей инстанции, апелляционный, короче, кассационная, апелляционная инстанция ю-кх церан. Цига обратиться а дина, хьайн хан ван яккхара, хьайн бакъо, короче, например, хьайн гийцина волу харцо да дац, иза, и цу тӀехь къовсам бара иза, они говорят, что уверовали, но хотят обращаться на суд, что за это, что, ну, и дар хаттар, да ещё яц, короче, иза. Амин, ва ийяка, баракаллаху фик. Ша хьуна хан тоьхна а йолуш, хьуна хьукм дина а долуш, апелляция эр ду-кх, обжалование хуьлийла иза, апелляция хуьлийла иза. Я досрочное освобождение олу цунах, хӀун олу цунах. То есть ша хьайн дина долу хьукм дац, царна реза вац аьлла, апелляция ярх вообще цхьа галдаьлла ма дац. ТӀаккха, масалан, иза ахь царна дина долу, масалан, цара хьуна 20 шо хан тоьхна, ахь суна хьакъ доцуш тоьхна олу 20 шо хан. Суна, масалан, 20 шо дукха хета олий. То есть реза воцуш апелляция йойту-кх, масалан, хьайн адвокатега. Иштта еш, шина шаре, кхаа шаре вахьадала ду-кх ахь иза, масалан, бан вай. Иза тахана аьттонаш буй вайн хууш ду церан система, ша в основе иштта лаьтташ ю церан система. ТӀаккха, важа «юридуна ятахьакаму иля ттагӀути» аьлла, «ва къад умиру ан якфуру бихи» аьлла долу аята, цигахь Ӏеламнаха и бехкамаш буй цу аята юкъахь хьехадина долу. Уьш кхочуш ца хилча, иза цу аята юкъа ца гӀо олу. «Юридуна» аьлла цигахь. «Юридуна» царна лаьа. И оцу законе бовла лаьа царна. Оцу низаме бовла лаьа царна. И лууш доцуш цу юкъе ваьлча, цу юкъе ца вогӀу олу иза. То есть и лууш доцуш ваьлла-кх иза, масалан, ца валлал ваьлла-кх, набахти чохь валлаш ву, аслунгахь, икрахангахь ву иза. Икрахангахь волуш волу саг, даже вай иза керстанал ду аьлча а, боху вай. Иза керстанал ду аьлча икрахьангахь, то набахти чохь валлаш волу хан тоьхна, набахти чохь валлаш волу сага икрахьангахь лоруш ву жумхӀурш, дукхах болу Ӏеламнаха. Дукхах болу Ӏеламнаха иза икрахьангахь лоруш ву. ТӀаккха, соответственно, икрахьангахь волуш волу саганна кхечанхьа, то есть икрахьангахь воцучунна ца магийнарг магийна ду вайна ма хаара. Даже керстанал дешнаш ала дезаш хилахь а магадина ду икрахьангахь волуш волу сагана. Икрахь боху, принуждение боху ду. ТӀаккха и ша набахти принуждение ю аьлла дукхах болу Ӏеламнаха. Иза ду цхьаъ. ШолгӀа, кхузахь дуьйцуш верш, и лаа лууш, Делан закон. Цигахь кхин а хӀун аьлла Ӏеламнаха, и аят дурсаш хенахьа, цигахь долуш долу дийцар дуй, масалан, Делан Элчанна тӀе боьлху, я КаӀбан тӀе боьлху аьлла, хилла волу ши саг ву-кх цигахь вуьйш, цхьаволчара мунафикъий, жуьгтий ву аьлла, цхьаболчара бусулбий, мунафикъий ву аьлла, ну, тайп-тайпана ю-кх цигахь риваяташ. И ши саг харжам бан вахана. ТӀаккха бусулба ву бохучо КаӀбан тӀе вахийта аьлла, цо взятка оьций хууш. Жуьгтинчунна тӀе вахийта аьлла. Вукхо, хӀан-хӀа, жуьгтичо Делан Элчанна тӀе вахийта аьлла. Шен, цо бакъо толор юй хууш. Эцу меттехь дуьрсина ду и аят. То есть Делан дина а долуш, Делан шарӀа а долуш, харжам болуш, цо ваха а вахана кхин дина харжахь. Я кхин закон харжахь аьлла. Ша и аятах лаьцна дерг ду шуна вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха харжам бан а болуш кхидерг харжар ду, цхьаъ, шолгӀа дерг иза лаар ду, дезар ду, Делан дин доцуш кхидерг дезар ду. ТӀаккха цуьнан царний, масалан, керстанал дан дезаш ду. Масалан, «Ва къад умиру ан якфуру бихи», боху Дала цу аят чохь. Оцу низамца царний, Делан низам доцуш кхечу низамца царний керстанал де аьлла амар дина цаьрга. И амар дина ду, иза вайна лаьтташ ду, вай оцу низамца царний керстанал дина ду, масалан, оцу законца царний, вай тешаш дац цунах. Я вай цига даха лууш а дац. Вай ца далла деш ду-кх иза, масалан, боху вай иштта, хӀинца оцу саги хьал дуьйцуш ду-кх вай. Иштта меттехьа цунна цхьа а, цунна ала хӀума дац. Цхьанна агӀор ала хӀума дац цунна. Икрахь ю аьлча, оцу агӀор ала хӀума дац цунна, я цига и лаа а ца лууш, я лаа а ца лууш, оцу низамца царний керстанал дина, иза ца валлал цига вахча, тӀаккха а цу аят юкъе воцуш вац иза. Цундела, Аллаху аӀлам, апелляция, ша в основе апелляция яра Ӏеламнаха, суна цунах цхьа а хӀума олуш Ӏелам саг мел чӀогӀа шога вега а гина вац, масалан, набахти чохь тхо а даьхкина, набахти чохь и хьал долуш дара, и апелляцияш йолуш яра, обжалованиш йолуш яра, досрочное освобождениеш йолуш яра тхо долчу хенахь. Цига чохь уггар чӀогӀа шога болу Ӏеламнаха а цу хьокъехь олуш цхьа хӀума а дацара, масалан. ХӀунда аьлча ша аслунгахь икрахьангахь ву и саг. Цара единственное олуш дерг цхьа куьг таӀадар дара, тоба дина аьлла куьг таӀадар. Тоба дина аьлла, типа, ас сотрудничать дийр ду, бусулба нах сдавать бийр бу, олий цхьа облегчение яра набахти чохь еш, Россияхь кхечанхьа ду дац ца хаьа суна иза, но со Египтехь чувеллина, Египтехь дара-кх иза. ТӀаккха, цигахьа, масалан, царна, зийрат дерг, телефон ерг, кхиерг, кхиерг, атта хуьлура-кх царна тера набахти чохь и куьг таӀадича, тоба дина ву аьлла куьг таӀадича. Цу тӀехь байӀат хуьлура, цу тӀехь, масалан, паччахьна дан дезаш. БайӀат хуьлура, со муьтӀахь хир ву аьлла. ТӀаккха ас бусулба нах сдавать бийр бу, террорист сдавать бийр бу, хьайна динг ду, айса лелинчохь со дохко ваьлла аьлла, цхьа кехат дара куьг таӀош. И куьг таӀадан ца магадора Ӏеламнаха, иза куфр ду олий. ХӀунда аьлча цо хьо набахти чуьра ара ца воккху цо. Цо ара воккхуш валахь, иза а магадора. Цо ара воккхуш валахь, набахти чуьра куьг таӀадича хьо ара волича валахь, тӀаккха а магадора. Иштта хьал ду, цундела, досрочное освобождение хуьлийла иза со дӀахеца аьлла, я обжалование хуьлийла иза цу тӀехьа, Аллаху аӀлам, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Иза куфр, хӀун цунах ала, шарӀа доцуш, тӀагӀутий суде вахарий, и вопрос юкъе иза догӀуш дац, хӀунда аьлча ша аслунгахь саг икрахьангахь ву. Валлаху аӀлам. Абу Халид. Абу Халид, тахакум вопрос. Сан нийса кхетий цигахь хӀинца, масалан, ас ладегӀначу Ӏеламнаха царна, изтирорехь, даруратехь, икрахьехь, иштта, три положения декъалуш ду аьлла. Масалан, даруратехь иза куфр ду боху. Ткъа изтирорехь, икрахьехь мегаш ду боху. И нийса дуй? Дарурат, иттирор цхьаъ ду моьттуш ву со, ахи. Цхьа бекъалуш бу хилар кху изтирор, цхьа боккха бала болуш санна. Да, иштта декъам дуьйкъу иза, иттирор аьлча, но ша дарурат, цу юкъе доккху иза муххале просто чӀогӀа дарурат хиларий, цхьа иштта чӀогӀа хьашт доцуш долу дарурат хиларий олий, иза дуьйкъу цара, масалан, цхьа хьо мел долу даьхнех воккхуш хилча, масалан, иштта меттехь мегар ду олу. Иза цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь муха дича, современникаш юкъахь дуккха къамелаш ду цигахь, цхьа вообще ца магош берш бу, вообще цхьанна агӀор ца магош берш бу. Ткъа доккха зе хуьлуш хилча, масалан, хьайн даьхнех воккхуш ву-кх, масалан, полностью. Я бераш хьадогӀуш ду-кх хьоьгара, масалан. ТӀаккха иштта меттехь магош берш бу, то есть, как бы, из иттирор ала цунах, дарурат ала цунах. Иштта меттехь, то есть, икрахӀ ца хуьлу цигахь муха дийча, но бераш хьадогӀуш ду кхуьнгара, масалан. ТӀаккха, Европехь кхечанхьа, масалан, сих-сиха нисло-кх и бусулбачу наха. ТӀаккха иштта меттехь бераш дӀало ахь, масалан, или суде кехат яздо ахь, масалан, боху вай, выбор у тебя стоит. ТӀаккха я цӀено, масалан, да гинхьа, масалан, цхьана Делан мостагӀа, масалан, ван веана. Я, масалан, хьо вен веана саг ву. И так далее. То есть иштта хӀуманаш, цхьа мо, цхьа валлал эр дуй вай цунах. И чӀогӀа дарурат хилча, иштта меттехь магош берш бу. ТӀаккха вообще ца магош берш бу, ма аллара, вуьшта цунна, то есть иза, хӀун олура цунах ала. Кхин агӀо ца хилча, дукхах берш цу тӀехь бу, кхин агӀо ца хилча, то есть кхечу агӀор хьайн хьакъ юхадерзалуш хьоьга ца хилча, цхьа а шариатский суд яц, цхьа а хӀума яц, иштта бен хьоьга хьакъ юхадерзалуш дац, и вай дийцина болу бехкамаш барий, и бехкамаш, кхочушбеш, оцу аятехь хьахийна болу бехкамаш, то есть цуьнан царна, оцу низаман царна керстанал дина а волуш. ТӀаккха кхин агӀо бан а боцуш, кхин харжам бан а боцуш, тӀаккха, лууш воцуш цига вахара, иза цхьаболчара, дукхах болчара, современникаш дукхах болчара магадо иза иштта обращаться деш хилча дуй, иза даже если суде ваха везаш вопрос хилча. Цундела Ӏелим тахана современникашна юкъахь дукха къамелаш долуш, дукха бекъамаш, то есть бекъабелла вопрос ду и ша. Муха дийча тахана, бусулба саг ларвалар дуй, иза цунна тӀехь ду. Генавалар, цу хӀуманашах генавалар, ма хуьллу царах генавалар. ХӀунда аьлча тахана ахьа и неӀ хьайна хьа ма йиллинехьа, то есть и суде ваха мега, шен хьакъ юхадерза мега аьлла хьо, и неӀ хьа а йиллина хьо вахча, тахана вайна хилларг гуш ма ду вайна тахана. Шен цӀийндена реза ма ца хиллехь, йоьдий, суде а йоьдий, цунна заявлени а язъе, шен цӀийнда аракхоссийча Ӏаш тахана нах ма бу. ТӀаккха уьш не то, что аракхиссийча, уьш суде а боьлхуш, уьш шайн берана тӀе а ца баркийча, уьш чу а боркийча тахана Ӏаш зударий бу-кх тахана, масалан. ЧӀогӀа даьржина ду-кх иза Европехь. ТӀаккха, цунаха, неӀ хьа йиллинчул тӀаьхьа, чу вужу хьо цу чу, кхетий хьо, Делан Элчано ма-аллара, оцу хьарам хӀуманна хьо гоьндахь лела ма волавеллехьа, чу вужу хьо цига. Цундела и хӀума лардан деза. ТӀаккха цу кхелашах генавала веза бусулба саг. Генавала веза ша ца хилла, ца валла, цхьа вийний ваьккхина. Я цхьа, масалан, цхьа, ма-аллара, икрахӀ долуш, цхьа чӀогӀа дарурат долуш. Иштта меттехь, иза Ӏелимашна магийна меттигаш ю, амма тахана бусулба саг шен динна, ман истабраъа ли динихи, вай ман, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехьа, оцу Ибн МасӀуда деана долу хьадисехьа, «Ман иттакъа шубухат, факъад истабраъа ли динихи», аьлла-кх цо. Шубухаташ, я сомнительный долуш долу хӀуманашах, я билггал цхьацца къаьстина доцуш долу хӀуманаш, хьалал билггал ду, хьарам дерг билггал ду, цу юкъахь цхьа хӀуманаш ду, ца кхеташ аьлла-кх Делан Элчано. Билггал доцуш цхьаболчу нахана. Царах ларвелларг а шен дин цӀандина цо аьлла-кх Делан Элчано. Цундела и хӀуманаш, даже сомнительный дага Ӏаддитта дезаш хьал ду-кх вай тахана. Валлаху аӀлам. Абу Халид, и Ӏелам нах вовши такфир дина меттиг йойза хӀинца, масалан, даруратехь магийна волу Ӏелам саг вац хӀинца, жима хӀума, масалан, дац хьуна, ахи, иштта вопрос дац хьуна иза, хи. Тхо вовшах такфир дина вопрос дац иза. Цхьацца молодой вежарий хуьлу иштта. Меттиг шу цигахь, хуьлу дера ишам, дукха бу ишам. Ишам дукха бу. Тахана оцу Ӏелам нах, даже хӀинца вообще вопрос Ӏузрах хьалаьцча хуьлийла иза, бехказло юй яций аьлла. Я, масалан, цхьа личностный такфир хуьлийла иза. Я, иза вопрос, цхьа современный, цхьа иджтихӀад дина, цхьа вопрос хуьлийла иза, выбораш вопрос хуьлийла иза. Башхалла яц, дуккха ду-кх и вопросаш. Ӏелимаш нахана юкъахь, къовсамаш хилла, тахана современникаш ду-кх, тахана современный вопросаш ду-кх уьш, хьалха-м хилла дац уьш. Хьалха-м иштта хьашта а ца хилла. Хьалха, тахана санна керстанал даьржина а ца хилла. Хьалха-м, вай пачхьалкх йоцуш дисна а ца хилла. Мел чӀогӀа луьра хилча, тиша хилча, бусулба нах пачхьалкх йоцуш буьсуш ца хилла-кх, масалан. И мел чӀогӀа жимма цхьа хромать деш елахь, муха елахь, цхьа хуьлуш хилла-кх иза дуй. Баха бовла меттиг хуьлуш хилла, Делан низам хуьлуш хилла, амма тахана чӀогӀа ирча хьал ду-кх вай. Тахана я баха бовла мохк бац вайн, я вай низам дац цхьанна меттехь латтош, я лаьттина, я дӀагӀуьттина, я сацина. Тахана вай берза йиш йолуш, паргӀат долуш, мехкаш дац-кх тахана вай ма-гарри. Ткъа цундела вай хьал тиша ду тахана чӀогӀа. ТӀаккха хьалха санна, хьалха боху Ӏелимнеха иштта хьал тиша ца хилла, хьалхалера бусулбачу нехан иштта хьал тиша ца хилла. Цундела и Ӏелимаш наха вовшах шайна юкъе даьлла долу иштта долу хӀума вопрос дуй тахана современный вопросаш, Цу тӀехь и шога подход яц церан, тахана вай санна шога подход яц церан. Вай бу массо а хӀума хаа а хууш, мел долу билгалдаьлла, куфр бит-тӀагӀут дина, и мел лоьгу тахана шен полки чу дӀа а гӀоттош. Цхьа вопрос, Абу Халид, масалана, тахана, тахьакум вопрос тӀехь цхьа жиммаш, цхьа хромать деш, цхьа вопрос жоп ма деллехь, всё, яра, короче, цхьа жидкий ву, цхьа хьанехь диниг ду, короче, яра списать ву, унитаз чу спустить вай. ДӀавогӀийта, иштта милла хаа ву цара. Башха хала яц, и мел чӀогӀа воккха Ӏелим саг валахь, мел чӀогӀа къахьегна валахь, и чувалаш валахь, и Ӏедалан дуьхьал болх беш валахь, кхидерг делахь, хӀуъ делахь, шайна цхьа ца деза вопрос, раз цхьа вопрос долу-кх, масалан, ша реза воцуш. Ӏакъидат вопрос тӀехь хромать деш, фикъхӀ хьаэца мегар ду цуьнгара олу, кхетий хьо, ша Ӏарбу маттахь Къуръан деша хууш воцуш волу саго. Кхетий хьо, хьуна мах хӀоттабой, хьуна мах хӀоттабой, хьоьгара хӀун хьаэца мега, хӀун хьаэца ца мега, сразу. Хьуна, хьо полки тӀе дӀанисвоккху цо шен нисо везачиг дуй. ТӀаккха иштта хьал ду цундела, тахана чӀогӀа тиша хьал ду вай. Тахана тиша хьал ду, хууш нитӀитӀ доцуша, нитӀитӀ юнаш буй, цара ма-аллара. Уьш ша тахана бале бевлла-кх тахана дуй. Валлаху аӀлам. Алла реза хилар, Алла реза хилар, сайн гина хӀуманаш ду сан, цундела хоьттар ас. Абу Халид, кхин цхьа хаттар дара сан. А ден тахана, то это, дика вара. ТӀаьххьара хаттар де дӀадерза ас, иншалла, Алла реза хилар. Алла реза хилар. И хьадисул ахьад из отрицать дар, и куфр дуй? Дела Ӏелимаш наха, из ша муьлхха хьадис, даже не то, что ахьад, муьлхха хьадис. Ӏелимаш наха сацийна долуш, Делан Элчанера билгал сецна дуй хууш. Цхьа хьадис. Цунна, то есть из уммато къобал дина долуш цхьа хьадис, цунна инкарло яр керстанал хир ду олу. ТӀаккха иза цунна дӀакхаьччий, ца кхаьччий, билгал диний, ца диний, иштта вопрос ма хила мега иза, но муха дийча ша Делан Элчан къамел дуй, юхатухар сецна лаьтташ долла, билгал къеган, масалан, Бухари, Муслим чу ахьад хьадис ма дуй. ТӀаккха и билгал къеган сецна лаьтташ долу хьадиса, цунна инкарло яр иза керстанал ду. То есть, если конкретно индивидуально вайша рассматривать дича дуй цхьа, индивидуально. В общем, ахьад хьадисша тахана, ахьад хьадисан инкарло еш волу саг ах динан инкарло еш ву. Кхетий хьо? Ах динан инкарло. То есть, цунна мо, со лавазим шуй, лавазим шуй, цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хӀуманаш дуй, чӀогӀа кхераме ду. ХӀинца ахьад хьадиса инкарло еш волу сага, цо нис ах динанна инкарло еш ву. Дукха дац. Цундела тахана мутаватир хьадис, тахана масайт баьӀ бе, Ӏелимаш наха перечислять деш дан а ма дац. ТӀаккха, соответственно, цо ахьад хьадис дӀадехкича, цо нис ах дин дӀадоккху, ах фарзанаш дӀадоху, ах суннаташ дӀадоху, ах, соответственно, цунах дин ца хуьлу, цунах Делан Элчан дин ца хуьлу цунах. Иза до мутакаллиминаш бу иза, философаш, цара юкъе яьккхина термин ю иза. Шайна выгодно доцуш долу дин, масалан, ахьад чохь гина царна, Делан Элчан сифаташ тӀера дӀадоладелла ду иза. Вай Делан сифаташ тӀера дӀадоладелла ду иза. Делан сифаташ къобал ца дан цхьа бахьана дуй, иза бахьанча бахьана ду ахьад хьадис къобал ца дар. Кхетий хьо? И ахьад хьадис а къобал ма ца динехь, цхьа дуккха хӀуманаш юхатуха йиш ю хьан. ШиӀиташна, оцу муӀтазилиташна, то есть ша аслун ахӀлул калам буй, оцу ахӀлул каламан чӀогӀа дезаш а царна хазахеташ дина а ду иза. И, соответственно, ахь иштта хьалаьцча, то есть лавазимшка хьаьжча иза, керстанал хир долуш хӀума ду иза. Цундела ша вуьшта Ӏелимаш наха олуш ду, ша, в общем, масалан, Делан Элчан бух болуш, сецна долуш къамел, цунна инкарло яра, иза дац аьлла дӀататтара, иза керстанал ду, валлаху аӀлам. Джазакаллаху хайран, Алла реза хуьлда. Ва джазака, баракаллаху фик. Ахсаналлаху илайк. ТӀаккха кху тӀехь вай эфир дӀаерзор ю, вай YouTube чуьра ас дӀайиъна эфир. Связь дӀаяьлла. Сийлахьчу Аллах Дала беркате дойла вай вовшах кхетар, вай дӀасадовлар. Алла реза хуьлийла массарна ладогӀарна, хаттар даларна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.